Uqshawq par laf caer-aq. Yawqghaq navluf hageuf ma de. Heugar jawr-eu deuq hawr-eu lafnyir pawnae lar-eu deuq khawfni hageuf ma. Iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Miqyaer-anr car jaceuq-awr, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe nae ghaq biflar gar narhaq kar-euq laer kurcawq ma de. Nar gar lafnyir paw jawr nae maqngeur nar, irkanr paw jawr nae hawluf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni dawqcawq puq ma de. Iqnan khawf tiqnan zawr muiq-eu arnan tiqnan jawrnan keuvlar shaw-euq mir-a. Aqduimaf tiqkawv lof-aer iqnan nar mrkar sharkar naq-awr nae, Miqyaer-euq uqduq tanqnymr lar-awr nae, Miqyaer car-awr jaceuq lar-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe gar ghaq bifnaeq-a gar narhaq lar-euq ma. Teumirnae iqnan aqduimaf laqkhaq caer caer yawqjeq navluf khanqlanr-eu jeq maqngeur nar-awq ni laqkhaq maqcaer nya jeq byaerdzae jir nae gar Miqyaer uqduq tanqnymr lar nae Miqyaer car-awr jaceuq lar ma laer kurcawq ma. Maeqhu paw le gharduq ngar guiqlanq tiqpov shar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Jawrnan dzeur-eu tiqnan-anr nae 6 nan keuvni nawr bosav-awr nae sheuqghae naeqlaf-euq mirnae, iqnan 7 nan tiqnan nawq-eu jawrnan nanmuiq nandzaq arnan tiqnan keuvlar-euq mir-a. Aqda-or, haeq iqnan ngamaf gar yauiq yabymr lar-awr nae jawrlar-euq teu-aq, nawq-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae mir-a. Teumirnae iqnan ngamaf iqnan yawqjeq yawq yawqjeq navluf byaerdzae jir-awr nae nawq-eu maeqshi car-awr jaceuq lar-awr, Aqda Miqyaer-or, haeq nawq-eu yaerbof yaerdawq-anr narhaq lar-euq ma. Teumirnae iqnan ngamaf yamr yashar-eu yawqjeq navluf nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq. Tiqkawv lof-aer car-awr jaceuq ma ma lawr, tiqkawv lof-aer turkar-eu. Jaceuq sanqbof 156 aer-eu, safghawr-eu yawqjeq navluf Yahweh Miqyaer-anr jaceuq-awq. Haleluya aertaq nga. Safghawr nar yawdaef jeq-anr bae aermawf-a. Teumirnae iqnan yawdaef daef-aer laqkhaq caer caer lafkawr taev taev-aer garnya nya nya-aer Miqyaer-anr car jaceuq ma. Aqmeq. Aqmeq. Nawr lar tiqkawv lof-aer par guilar ma ma-aer. Jaceuq deuvma 156 aer-eu, safghawr-eu yawqjeq navluf Yahweh Miqyaer-anr jaceuq-awq. Haleluya! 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 Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq jeq arnavni muiq nga. Aqyawf tsawrmyanr ciq-eu jeq arnavni muiq nga. Mqtav ghaqkhaer deuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq mae. Tsawrjeuq tsawrshar deuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq mae. Miqyaer tsawrhaq deuq uiqler-awr jaceuq jeq arnavni hawmuiq nga. Tsawrjeuq tsawrhaq deuq uiqler-awr kur-eu tersar irkhanq deuq bi gaq-ir. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq jeq arnavni muiq nga. Aqyawf tsawrmyanr ciq-eu jeq arnavni muiq nga. Mqtav ghaqkhaer deuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq mae. Tsawrjeuq tsawrshar deuq dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq mae. Miqyaer tsawrhaq deuq uiqler-awr jaceuq jeq arnavni hawmuiq nga. Tsawrjeuq tsawrhaq deuq uiqler-awr kur-eu tersar mirkhanq deuq bi gaq-ir. Miqyaer tsawrhaq deuq uiqler-awr jaceuq jeq arnavni hawmuiq nga. Tsawrjeuq tsawrhaq deuq uiqler-awr kur-eu tersar mirkhanq deuq bi gaq-ir. Haleluya, haleluya, Yeqsur baqda. Iqshar noeqzanq dawqtawv, Yeqsur yufcaev jir mae, nuisar ya jeq Yeqsur biflar. Ngaqshaq-anr myanluf jaceuq meuq sanqzawq myav-anr, nawq nuima maqsiq ngar nya jaceuq ma. Nawq lof muiq-eu gar maqjawr, iqshaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Ngaq-euq nuima lafkhoer laqkhaq sheuqjeq byanluf, Yeqsur baqda, Yeqsur baqda. Iqshar noeqzanq dawqtawv, Yeqsur yufcaev jir mae, nuisar ya jeq Yeqsur biflar. Ngaqshaq-anr myanluf jaceuq meuq sanqzawq myav-anr, nawq nuima maqsiq ngar nya jaceuq ma. Nawq lof muiq-eu gar maqjawr, iqshaq heu khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav, Sanqpaq khoertav, Sanqpaq Yeqsur. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf ghaq Yeqsur mae, aqmeq. Heqbyaer sanqbof deuvma 11 deuv-aq tiq lafkhoer-eu, jan-eu jeq-aq noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq baw-awr, maqmawr lar-eu jeq-anr nuikhaq cmq-eu mae laer taq mae. Aqdui jan-eu jeq-aq maqmawr lar-eu jeq-anr baenae janluf ma. Aerkhawf ni, maqmawr lar-eu jeq-anr janluf khoer aqdui noeqtmq taq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae aqdui jan-eu jeq-anr baenae zifdan ni javnya ni gharduq khawf ni muiq-a. Aqmyanluf Miqyaer-anr baenae sar-eu muiq taef-a. Miqyaer ngaq ha guiqlanq huiqma nawr, ngaq ha-anr baenae aqmyanluf hawsav naeqluf-eu mirnae, Miqyaer hae ngaq ha janluf-eu jeq-aq ngaq ha myav maqmawr lar lawr hawr khawf ni, Miqyaer ngaq ha noeqtmq taq-eu jeq pyeuf mae laer siqnya ma. Teumirnae Miqyaer hae ngaq ha janluf heu yawqngaef maqpyeuf-a laer siqnya mirnae, iqnan ngaq ha maqmawr lar khawf jan peuq ma. Miqyaer teumirnae ngaq ha haeq gar keuvlar duidui luf-eu zaqguq yawbui-anr hmq nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer hae zaqguq yawbui-anr hmq maqya janr-eu nyiq khof smr khof byanlar taq-euq mae. Aerkhawf ni Miqyaer nawr maqya byov tsaevni gharduq iqnan heukhof-anr baenae Miqyaer-or nawr tiqpov miqdzaq par keuq dov naeqlaf siq. Miqyaer haeq gar zaqguq deuq, Miqyaer aqkaqzaq zaqguq deuq Miqyaer nawr jawrgar ghoflar-awr nae nawq-eu dawq-anr povtser myaqlar gar mawr mawf mir-a. Miqyaer teumirnae ngaq ha jan nya, zaqguq yawbui hmq gaqnya-eu zaqguq laer aertaq-awr nae, Miqyaer haeq ngaq ha arpyar heulof-aer daqtaq-euq ma. Ngaq ha zaqguq deuq gaqnya lar-awr gaqtsaq nya larni, Miqyaer nawq-anr bae gaq-eu jeq siqnya myaq dzaeq larni, nawq-eu gaq-eu jeq hageuf nya myaq dzaeq larni, Miqyaer haeq ngaq ha yawbui hmq arpyar pyeuf ma. Teumirnae Miqyaer-or nawr ngaq ha-anr baenae sheuqghae naeqlaf. Ngaq ha maeqter ir-awr nae yawbui hmq maqdov lar minav-aer lavtsoeq lar-eu jeq jav ngeur nar, nawr maeqter ir-awr nae nawr deuv pir naeqlaf. Miqyaer haeq yakeuv lar ngae tiqjawr shawqseuv ni javnya ni khawf ni Miqyaer-or nawq lafkhoer anaeq le, nawr cawba naeqlaf, nawr sheuqghae naeqlaf. Ngaq ha jan lafkhoer nawq-anr lanr baenae anaeq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar ma. Yawshaef-aq Miqyaer pyeuf mae, yawtsaq yawdawr Miqyaer ngaq car-awr jaceuq ma. Uqmir dawqtawv laqkhaq caer-awr, jaceuq tersar mawrdov-awr byataq-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawshaef-aq Miqyaer pyeuf mae, yawtsaq yawdawr Miqyaer ngaq car-awr jaceuq ma. Yawshaef yawdawr saflar nae, Miqyaer-or, nawq-anr taef ngar mawr-eu ghaq pyeuf ma. Ngaq saflar anaeq ma, daef-eu zir nawr maeqshi taf ma. Ngaq-euq Miqyaer, nuima-euq Sanqpaq. Yawshaef-aq Miqyaer pyeuf mae, yawtsaq yawdawr Miqyaer-anr ngaq car-awr jaceuq ma. Uqmir dawqtawvluf laqkhaq caer-awr, jaceuq tersar mawrdov-awr byaqtaq-awr, Miqyaer-awr jaceuq ma. Ngaq shaq-awr jaceuq ma. Yawshaef yawdawr saflar nae, Miqyaer-or, nawq-anr taef ngar mawr-eu ghaq pyeuf ma. Ngaq saflar anaeq ma, daef-eu zir nawr maeqshi taf ma. Ngaq-euq Miqyaer, nuima-euq Sanqpaq. Ngaq shaq-awr jaceuq ma. Yawshaef yawdawr saflar nae, Miqyaer-or, nawq-anr taef ngar mawr-eu ghaq pyeuf ma. Ngaq saflar anaeq ma, daef-eu zir nawr maeqshi taf ma. Ngaq-euq Miqyaer, nuima-euq Sanqpaq. Ngaq-euq Miqyaer, nuima-euq Sanqpaq. Ngeur mae de, ngeur mae de. Or, yawkur jawrluf-eu ngamaf Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Hae iqnan, heugar nawq maeqshi lar nae ngamaf ya jaceuq lar-eu guiqlanq yawhuiq nya Aqda Miqyaer-or. Nawq-eu guiqlanq mirnae ngaq ha nawq-anr ya jaceuq-awr, laqkhaq caer-eu jeq yatanq puq-eu mirnae nawq-eu guiqlanq huiq mir-a. Hae iqnan ngaq ha ABN nyiq jawrluf-eu deuq-anr guiqlanq sharcaw-eu aryaq tsaqlar mir-a Aqda Miqyaer-or. Teumirnae nawr jawr nae ngaq ha-anr sheuqghae naeqlaf siq Aqda Miqyaer-or. ABN jawrluf-eu deuq, ghaq baq baq luf-eu deuq maqaer, jawr nae gardzaq garkawv tanqpuq-eu deuq maqaer Aqda Miqyaer-or. Lavtsoeq lar-eu jeq jav-eu khawf, naef saqdaq nae maqghoe maqbi gheu byovni, nawr jawrgar gheu of laf-awr nae, nawr zaqsiq tsawrganr aqyawfmaf-anr bibyan lar paq-aer nawr sheuqkhof laf-awr nae, bidzawq daqnya ni nawr jawr nae sheuqghae naeq siq. Yawqghaq navluf-eu gharduq aqyawfmaf heugar oe nae maqya dzaw le nga laer-aq, irkanr jawr nae dzaw nga laer-aq, nawq-euq yawshaef khanqsaer nawq-euq baoq khoer tiqbyan tiqlof bi anr nae, nawq-euq zaqsiq tsawrganr tiqbyan tiqlof aqyawfmaf-euq gharduq bifnaeq siq Aqda Miqyaer-or. Ngaq ha nawq-anr shar ma. Nawr maqjawr nar tiqjeq maqpyeuf ler nya nya Aqda Miqyaer-or. Teumirnae nawr aqyawfmaf nae jawr nae, aqyawfmaf-anr ghaqkhav bifnaeq nae ghaqpyawq pyeuf naeq siq Aqda Miqyaer-or. Teumirnae haeq heumya taef-aer maqngeur. Iqnan Kalizaq deuq yawdaef daef-eu mrdzaq garkawv deuq khawf noeqkeuv mya Aqda Miqyaer-or. Teumirnae aqyawfmaf khar mr kharshar-eu jeq, mrmyawq yawqjeq navluf, yarngaeq garkawv yawqjeq navluf nawr jawr nae, aqyawfmaf gharduq guiqlanq bifnaeq siq. Nawq-euq guiqlanq khoer pan-anr nae aqyawfmaf gharduq shaevdav naeq siq Aqda Miqyaer-or. Aqyawfmaf khar mr kharshar-eu jeq nawq-euq guiqlanq pyeufler nya paq-aer aqyawfmaf-anr guiqlanq bifnaeq siq Aqda Miqyaer-or. Ngaq ha aqyawfmaf-anr noeqkeuv mya. Yawqghaq navluf Kalizaq yawqghaq navluf-anr noeqkeuv mya Aqda Miqyaer-or. Nawr jawr nae sheuqghae-aer nae aqyawfmaf-anr guiqlanq bifnaeq siq. Dawqtawvluf ngaq ha shar-eu heu nawq ha nawq-eu nuima tsaq mae laer ngaq ha jan ma Aqda Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr shar ma. Yawqjeq navluf bae-eu ghaq, nuima bawq-ir daef-eu Aqda, Gawr-eu Miqyaer mae. Yawshawr saflar ghoe-awr nae, Zaqyo Yeqsur taeqlef-awr nae, khaqduq khof-eu ghaq pyeuf mae. Ngaqjawr maqzaqyo Yeqsur-anr, ngaqjawr maqyawshawr saflar-eu, smrtiq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par ghofdaef lar jeq-anr ngaqjawr ma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaqjawr ma. Yaqkhaq dar-eu ghaq pyeuf khawf, ngaq ghaqduq shirdan nae iqbax pyaeqnaeq lar-eu mae. Yawzanq lafkhoer uryeu khawf, dawqpaq ghofdaef lar-awq nae, yawqpov coeluf-eu mae. Ngaqjawr ma Aqda Miqyaer-anr, ngaqjawr ma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaqjawr ma yawshawr saflar-eu, smrtiq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par ghofdaef lar jeq-anr ngaqjawr ma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaqjawr ma. Ngar nawq-anr jan ma, nawr kaqciq-awr ghofdaef lar mae. Ngar jan ma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngar nawq-anr jan ma, nawr kaqciq-awr ghofdaef lar mae. Ngar jan ma, Yeqsur Kali Miqyaer pyeuf mae. Ngaqjawr ma Aqda Miqyaer-anr, ngaqjawr ma Zaqyo Yeqsur-anr, ngaqjawr ma yawshawr saflar-eu, smrtiq Miqyaer pyeuf-eu mae. Par ghofdaef lar jeq-anr ngaqjawr ma, aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaqjawr ma. Sanqpaq Yeqsur Kali-eu tsawrmyanr ngaqjawr ma. Ghawqshaq nya Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-anr tsawrmyanr jaceuq ma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha ma mirkhanq-anr bae noeqkeuv mir-a. Miqyaer-or, aqyawf ha mirkhanq suqsaq luf-eu taef maqngeur-eu Kalizaq gharduq khawf noeqkeuv duidui nya. Miqyaer-or, haeq mirkhanq suqsaq luf-eu baqda mirnae, ghawqmya jeq nuisar maqza lafkhaq maqcaer, Kalizaq yawkaq khawf, Miqyaer-or, haeq ghawqmya jeq gardzaq garkawv khawf dovlar nya. Hawr Miqyaer-or, zif-eu jeq khoer hmq khawf byov-ir nya nya Miqyaer-or. Teu baqda mirnae Miqyaer-or, ma mirkhanq jawr-eu tsawrhaq deuq bae khawf, Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq yawdzanr nawr saerkani laf siq lawq. Aqyawf ha bae nuisar binaeq siq Miqyaer-or, haeq ghawqmya pov mirkhanq suqsaq nae maqtser, nuima bae suqsaq khoer Miqyaer-or, nawr lavsav naeqlaf siq. Aqyawf ha mirkhanq suqsaq khawf Miqyaer-or, nawq hawtsov taq-eu lafkhoer, nuima bae maqsuqsaq ir ni, nuima zifdan ni, nuima nawq bae Miqyaer-or, hawtsov taq-eu lafkhoer can if nya ni nawr cawba naeqlaf siq lawq. Miqyaer-or, haeq yawqghaq navluf, ma mirkhanq jawr Kalizaq yawqghaq navluf, Miqyaer-or, aqyawf ha tiqnan saer tiqnan zif dzaeqlar-eu, nawq maqjan tsawrhaq deuq khawf nawq-anr jan myaq dzaeqlar nya ni Miqyaer-or, nawr aqyawf ghaq aqyawf, aqyawf khanq aqyawf nawr cawba naeqlaf siq lawq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr mawr nae guiqlanq shar ma. Tsaqmae geurmae, tsaqmae geurmae, ngaq nuima khoertav nuiq-eu tsaqmae. Tsaqmae geurmae, tsaqmae geurmae, nawq Yawdzaq mr-eu tsaq mae. Sanqpaq deuq uvlanr navmaqtser, maqhuiq-awq uvlanr ngar tsaq mae geur mae. Aqsurghaq nawq-anr daer dzaq peuq nmr, aqsurghaq nawq-anr shawr tsaev nmr. Miqyaer nawr nuima khoertav nuiv-awr, yawdzaq mr-eu tsaq mae. Sanqpaq deuq uvlanr navmaqtser, maqhuiq-awq uvlanr ngar tsaq mae geur mae. Sanqpaq deuq uvlanr navmaqtser, maqhuiq-awq uvlanr ngar tsaq mae geur mae. Miqyaer nawr-aq dawqtawvluf-anr uvlanr-eu tsaq-awr geur-eu Miqyaer mae. Miqyaer aqjeq mirnae aernar, nawr-aq sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-eu, Miqyaer deuq khoertav Miqyaer pyeuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer ngaq ha nawq-anr jaceuq ma. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Laqkhaq taef Miqyaer jaceuq ma. Yawqha lafkhoer sarkir kamq gar laer-anr ma aerlawr, iqnan nar sarkir kamq-eu tiq ghaq jawr nga aerlawr, aqyawf nar heugar jawr nae aerlawr tiqkawv lof-aer gar mrcawq pyeuf mae. Aerlawr gar nyiq khof smr khof laf laer jawrlaf jeq nga. Nar teumirnae aqyawf sarkir kamq gar narhaq laqkhaq laqkhaq taef hageuf ma. Ngar uqduq taq ma, ngaq tsawrmyanr nuinoeq cur laer kur ma, iqnan ngar sarkir kamq lar ma. Aqjeq garkawv sarkir kamq nar, nuima nar nae iqbax puirpyaeq-eu garkawv sarkir kamq ngar nga. Ngar dzeurlaf ghae nar, ngar pyaq nae dzarnoeq-eu jeq ghawqni-euq, nuima nar nae iqbax taq-eu jeq jav nga. Teu taef maqngeur, aqyawf nae irkanr anqzaq nae lawq khawfni nuima narluf-eu nae iqbax taqluf-eu mae. Aerlawr khawfni ngar yaerdawq khawqnymr jawrlar ngae nae tiqjawr yasiq nyalar-aq ngaq ghawqmya jeq jeq dzaq-anr jawrnar jawr-eu nyiq nan nan ngae nan ngaq ha maeqbawq yabawq ngae nae tiqjawr ngar jawrgeuf ngae nae tiqjawr iqbax puirpyaeq-eu jeq ghawqni siqnya lar-aq ma. Teu taef maqngeur, yaerdawq khawqnymr pawdzer dzaq-eu ghawqni guiqlanq huiqmya-a lawr. Ngar jawrlar ardanq bae lof-aer arsaq saq ngae keuvni-euq hawsav naeqlar cawba naeqlaf mirnae guiqlanq huiqmya. Ngaq nae nuima narluf-eu jeq ghawqni aqyuif aqnyir deuq ghawqni ghaq bifnaeq mawf mir-a. Ngaq lof-aer-euq nuima nar nae-euq iqbax taq jav lawr khawfni-euq nawr Miqyaer ghaq ghoer nae-euq Miqyaer bae guiqlanq shar-awq. Miqyaer bae ghaq ghoer nae Miqyaer maqjan nya tiqjeq maqjav. Ngar jannya lof-aer nawmaf jir jannya nae nawmaf lavsav nya mae laer, ngar jir jan ma laer guiqlanq huiqma yawqjeq navluf. Zawr muiq mir-a aerlawr, nuima nargawr lavsav naeqlaf ghaq Miqyaer pyeuf-eu mae laer sarkir pyeufnaeq laf mir-a. Teumirnae aqdui jir-eu Miqyaer ghoe ngae tiqjawr Miqyaer lavsav taqnaeq laf taef-awr hawr nae nymq-mr pyurdaq ghov aryamq-anr bae le-anr ma ma aerlawr, nymq-mr aqbur paeq oe-awr nae pyurdaq ghov le mae de aerlawr, pyurdaq ghov lof aryamq-anr saqlaqma maqlir hawr nae saqlaqma miqbya lar-awr nae dawqcar damq lar mae. Dawqcawq puq ma arlawq. Nganyaf nar-aq, iqnan dawqcar tiqbymr car-awr nae Miqyaer mirnae jaceuq ma arlawq. Dawqcar bymr nar-aq, Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq. Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq. Aqyawf yawqjeq nav pyeuf mae, aqdui nuima noeqtmq luf. Miqyaer lafkhoer nuijan anr-awq. Aqyawf yawqjeq nav pyeuf mae, aqdui nuima noeqtmq luf. Nuijan nar, gawqjawq khawf kaq nya, maqmuiq dzae dawqtawv lavmuiq nya. Jawr nuima-anr nar, Yeqsur Kris baoq biflaf, khaqdzer ghae-eu khawf yamawr taef. Haer khoerghaq taqler nga, Yeqsur nae lavsav taq, yawf-eu saqjaev Yeqsur Kali baoq biflaf, khaqdzerzaq khoer yamawr taef-a. Haeq huiq-eu tsaqler nga, Yeqsur nae lavsav taq-eu, yawqha sar-eu aertaq-eu lof-aer, maqmr nya-eu maqjav, Miqyaer-euq gharduq taqmirnae, Miqyaer-anr nae tsawrmyanr. Haeq huiq-eu tsaqler nga, Yeqsur nae lavsav taq-eu, yawqha sar-eu aertaq-eu lof-aer, maqmr nya-eu maqjav, Miqyaer-euq gharduq taqmirnae, Miqyaer-anr nae tsawrmyanr. Taqmirnae, Miqyaer-anr nae tsawrmyanr. Aqduimaf pyurdaq Miqyaer anaeq ma lawr. พระเจ้าพระบิดา เราขอบคุณพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับตลอด 6 วันที่ผ่านมาที่พระองค์ทรงนำ ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่เราได้มีโอกาสมาร่วมการถวายทรัพย์ที่พระองค์ประทานให้กับเรา ขอบคุณพระองค์ที่ทุกน้ำมือที่ถวาย ขอพระองค์จะทรงโปรดอวยพระพร ที่จะได้รับการทรงอวยพระพร ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเอง ครอบครัว ญาติพี่น้องทุกๆคน พระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์จะทรงโปรดนำทรัพย์ส่วนนี้ที่จะไปใช้ในพระราชกิจของพระองค์ ขอพระองค์จะทรงโปรดนำพาด้วย ขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน Aqmeq. Dawqcar damq naeqlaf-awr nae pyurdaq gharduq guiqlanq sharnaeq laf-eu guiqlanq hmq-a lawr. Hawr nae nymq-mr aqduimaf yaerbof-anr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq lar-eu saqlaq ma ni ni-anr baenae lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu. Awqsawq paw laqkhaq caer-eu lawr. Iqnan khawfni arlawq Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae yawqha navluf nae yamawr jir Miqyaer guiqlanq huiqma taef arlawq. Iqnan khawfni lafnyir pawnae lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-eu tsawrhaq yawmyaq nga arlawq. Guiqlanq huiqma taef arlawq. Yaerdawq khawqnymr lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf guiqlanq ma hawr nae irkanr pawnae jawr nae hawnuf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khawfni dawqcawq puq ma taef arlawq. Nawmaf yawqjawr navluf cantae caetae hawnaeq laf-awr nae, yawqjawr navluf tersar aqjox ghae nya maqgaq lar nya de aqnyir saqlaq ma-awr de laer aerkhof naeqlaf gar khawfni, ngaq ha maq aer-awr jeq lawr. Jeqnan maqgaq ni tersar-awr yaerpar lavsav nya mirnae khawfni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq khawf ngeur ma arlawq. Hae iqnan nar aqduimaf arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq, iqnan garkawv uqdzan nar arlawq, jan-eu jeq-euq lafkhoer baoq ur-eu mae laer, Heqbyaer deuvma 11 deuv yaf 6 lafkhoer nae arlawq, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma arlawq. Teumirnae haeqgar ngar tiqgar maqir siq khoer lawq, yaerbof tiqdeuv gui mawf nya. Erpersu deuvma 2 deuv yaf 8-anr nae 9 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Nawmaf jan lafkhoer guiqlanq yawdzanr baqdanae kakhof-eu jeq za-euq mae. Yawqha-euq baqdanae maqngeur-aer, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Mr-eu shar-eu baqdanae za-euq maqngeur-eu mirnae, tsawrhaq tiq ghaq-iq khanqsaer jaev khar maqza arlawq. Teumirnae hae ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma nae hae iqnan muiq aryaq ya-awr nae, Miqyaer-or, hae nan nanrmeuq nanrdzaq arnan lafkhoer ngaq ha maquilar-awr nae, nawq-anr car ya jaceuq maqaer, hae nymr nawq-euq yaerbof yaerdawq narhaq laer ngaq ha maq nuima dawrlar taq-euq ma. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Aqbur daefzir khawf muiq-ar, heugar lar-eu yawqha navluf daefzir khawf muiq-ar, irkanr pawnae jawr nae hawnuf yawqha navluf daefzir khawf muiq-ar, yawshawr saqlaq nawr gar mrnaeq mae laer jan ma. Nuima pan-anr larghov pan-anr nae ngaq ha maqya hageuf ngae tiqjawr khawfni, yawshawr saqlaq nawr gar mrnaeq laf siq. Lafsuf saqlar-eu jeq maqmuiq maqjav dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taejae ma. Miqyaer-or, hae iqnan aryaq heu danqbae gheurceq arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Yaerbof heudeuq lafkhoer aertaq lof-aer lawq, Erpersu deuvma 2 deuv yaf 8-anr nae 9. Jan-eu jeq aermawf yaf kakhof-eu jeq-aq, nawr laejae laejae-aer jan maqloq nga. Guiqlanq yawdzanr baqdanae za-euq mirnae lawr. Nar, yawqha laejae-awr nae ya maqngeur mirnae tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqza nga nar, ardanqbae dawq haeq laer narhaq mawf nya arlawq, ardanqbae dawq. Jan-eu jeq baoq aqjox-aer ur-eu la? Nar, jan-eu jeq heu nawq-eu ngaq-anr nae-aer taf mae laq? Aqjeq mirnae jan-eu jeq garkawv Miqyaer yaerbof lafkhoer ghawqmya pov aerkeuv taq laer, hae iqnan awr jeq lawq, aryaq yawnymr-aer lafkhoer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar. Teumirnae Heqbyaer deuvma 11 deuv yaf 6 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Tsawrhaq jan-eu nuima maqanr-eu nar, Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya. Miqyaer nuikhanr bishirni janr maqmr-a laer nar, nawr jan jeq ya anr nga. Aqjeq mirnae nuijan heulof nga nar, tsawrhaqzaq lawr yawqha nae jan-eu lof-aer yawqha-anr pyeuflar nga. Nar Yeqsur Kali-aer lawq, Yeqsur Kali yawqjawr navluf aqyawf laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeq ngaeq-aer caw ngae, nawr jan-eu nar nawq-anr pyeuflar taef-a. Nawq nae jan-eu lof-aer nawq-anr taqler mae laer ghawqmya pov aer keuv taq. Nar nuijan heu nawr jan de laer ngawq yur ngawq yur khawf maqaer nya nga. Yawqha noeqcaev gar nae ir-eu nga. Nawr jan-eu nuima maqanr-eu nar, aqjeq janr-eu aermawf-eu jeq-aq lawr, yawf ngaeq nga. Tiqghaq paq tsawrhaq yawqghaq navluf laf tiqjeqpaq-anr jan-eu mirnae janrluf-eu mae. Maqjan-eu nar maqjanr-a. Jan-eu mirnae ngar heulof janr ma, heulof-aer pyeuf ma laer mrdov shardov laf-eu jeq khawfni ngeur mae. Teumirnae haeq gar narhaq dawq smrdawq jav-a lawq. Ngar heu smrdawq nae guiqlanq-anr jeq ghaq bif-eu laer nmr maqngeur-a lawq. Aer-awq ni haeq heu smrdawq jeq ter narhaq mawf nya. Nawq-euq daefzir arpoeq arnavni baw-eu nya. Nyiq dawq tiqdawq-a lawq, nawq-euq daefzir laqkhaq arnavni caer-eu nya. Smrdawq tiqdawq, nawq-euq daefzir nuijan arnavni jav-eu nya. Nawr arpoeq arnavni khav-aer nawr jan le. Nawr laqkhaq arnavni caer nya nya. Maqngeur nar nawq-eu nuijan arnavni anr le. Nawq-eu daefzir lafkhoer de. Jan laer aer ngae, nawq-eu arpoeq tiqghaq nav haeq laer jav nga. 100 lam nae darcaev-aer nae, yawqha-euq daefzir lawrnaeq-aer nae jan laer jir jav nga. Tov nar nawq-eu daefzir 100 lam taef-aer poeq le laf laer narhaq dawq jir dovlar lawr. Yeqsur Kali yaerbof yaerdawq lafkhoer aer laer taq, tsawrhaqzaq-euq daefzir taq mqmir navmaqtser poeqdzaeq-eu tsawrhaqzaq saflar ni teunavni poeq nga. Nawr maqyeur caev nya nga. Arni tsawrhaqzaq myaqmyaq tiqpav yawqha daefzir ngar arnavni poeq le laer dar nae lawr. Janr deuq jir janr nga. Nar nawq-eu daefzir zir nan laqkhaq arnavni caer nya nya. Nawr laqkhaq caer jeq yamawr ngae taef caer-anr nae laqkhaq caer jeq maqmawr ngae maqcaer nya. Laqkhaq caer laer ngae, yawqjeq navluf lafkhoer nawr laqkhaq caer nya aer teu-aq, nawr yawqha arpoeq yawqha maqsiq nya nar laqkhaq caer jeq maqjav nga. Nar heu nyiq jeq aqgar nae lar-a nar, nawr nuijan arnavni anr le gar nae lar-a. Nawr jan-eu nar laqkhaq caer nya-awr nae, nawr jan-euq lawr nawq arpoeq teu arnavni khav-eu laer haeq gar nae dovlar nga. Teumirnae aer lawq, haeq gar dzawgeuf jeq tif-anr ir ma lawq. Jan-eu jeq aqdui-anr taf mae laq laer nar, taf mae lawq. Miqyaer aqdui-anr jan-eu jeq bifnaeq laf-eu mae. Nuijan khoer ardanq baebae dawv-anr baenaeq ghaq aqsur ghaq nga nar, dawqpaeq dawqpur-eu nga nar Miqyaer nga. Miqyaer jawrgar nae lar nga. Nawq-eu nuijan teu tsawrhaqzaq myaqmyaq tiqpav-a lawq. Nuijan heu ngar jan mirnae ngaq-anr nae, ngaq-anr nae laer lawq. Aerkhawfni nuijan heu aqgar nae lar, Miqyaer nae maqdawv anr naeq nar nawq-eu nuijan teu lawq maqjav nga. Dawqpaeq dawqpur aqgar jav nga nar, Miqyaer nae bifnaeq laf, Miqyaer jawrgar nae oe-euq nuijan. Nar, Lormav deuvma 12 deuv-aq 3 lafkhoer lof-aer taq-euq, ngaq-anr bifnaeq laf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu yawqghaq navluf-anr ngar heulof-aer aernaeq-euq ma. Yawqhar yawqha sharnoeq paq-aer ghae-eu taf-aer taqnoeq huiqdzaeq. Aerkhawf, Miqyaer nae tiqghaq sar-aer tiqghaq-anr jan-eu jeq bifnaeq taq-euq gar tsaqni taef-aer yawmuiq-aer sharnoeq sharsawr-awq. Miqyaer jan-eu jeq deuq tiqghaq tirghaq bifnaeq-eu teu, heugar yaerbof heudeuq aertaq-eu nar, tiqghaq sar-aer tiqghaq jan-eu jeq bifnaeq-eu teu maqdur ler ni-a. Nawr arnavni jan le laer nar, haeq khoer nuijan khoer navni pyeuflar taef-a. Nawq nuijan, nawr Miqyaer-anr jan ma laq, 100%. Miqyaer-anr 100% jan nar, Miqyaer nawq-anr 100% bikhof naeqlaeq taef khoer-aq, nuijan khoer-aq, Miqyaer yawqghaq navluf-anr nawr nuijan teu tiqkawv dini bifnaeq taq nga. Aerkhawfni nawq-eu ngaq-eu nuijan arnavni nawr Miqyaer nae bifnaeq laf, nawr arnavni yurgeuf le laer haeq gar nae ir nga. Nyiq jeq tiqjeq-aer lawq, Yeqsur aqmyanluf jan-eu garkawv maeq-euq mae. Yeqsur aer-eu, janrnya nar laer nawr aer-eu le lor. Jan-eu tsawrhaq gharduq yawqjeq navluf janrnya taef-a laer, Maqkuv deuvma 9 deuv yaq 23 garkawv heukawv nar-a lawq, mawrbawq coq-eu aqli tiq ghaq garkawv pyeuf-a. Mawrbawq coq-a lawq. Aqyawf nar daefle ngae nae mawrbawq coq coq-aer, Lmqbymr yuf, aqyawf mawrdov mirtsaq pyaeq nae ghawqyaer pyaeq haer narni khaeq-aer khav gar yadaq nga. Aqli ghaq nar aqyawf aqda lawr, aqli aqyawf aqli teulof naeq anrler anrler tov ghae mirnae, guiqlanq bishar nga. Maqir dov nga nar, nar aqyawf Yeqsur garkawv yagaq nga. Yeqsur khoerngae yaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq cafgaq cafgaq-aer caw ngae, aqda heughaq arlawq aqyawf aqli gharduq Yeqsur jawrgar le-awr nae tanqshar ler nga. Yeqsur, nawr janrnya nar, janrnya nar ngaqli-anr heu taedov naeqlaf, naef taedov naeqlaf laer shar ler nga. Yeqsur aqyawf nar khof-aq, nawr janrnya nar laer aer le laf. Aqyawf nuijan-aq gar jav nya. Nawr janrnya nar laer aer nar, janrnya nar janrnaeq laf, maqjanr nae nya nar-awq ni tiqjeq maqngar. Nuijan teu harsiq harsiq, mi harsiq harsiq. Yeqsur aerkhof nae, nawr janrnya nar laer aer-eu navmaqtser, nawr janrnya nar, nawr jan nar tsawrhaqzaq gharduq yawqjeq navluf janrnya mae. Nar aqda khoerghaq, aqyawf aqjeq ngaeqkhof naeq nga nar, aqyawf nae nuijan maqtaq coer-eu gar iqbax pyaeqnaeq laf Yeqsur de laer aernaeq-aq. Aqgar yaerbof heu Maqkuv deuvma 9 deuv 23 nae gui tsaf ngae lawq. Aqyawf nuijan maqtaq coer lof pyeuf-ir-aq. Aqjeq mirnae maqtaq coer nga nar, khoer maeqhu Yeqsur-euq zaqlanr deuq guiqlanq shar naeq ngae, Yeqsur jawrmae lof dov-aer-awq laer naeq-aer tae ngae maqdov-ir-a naeq-aer mawr lawq. Nar aqda khoerghaq Yeqsur yamawr ngae, maqdov-ir-a li. Nar teumirnae yawf Yeqsur-aer nae, nawr janrnya nar janrnaeq laf sher ngaqli-anr. Naeq le ngae nae tov lof ngae, nar Yeqsur aernaeq nga. Naef heu mawr-awr lawq. Yeqsur-anr aqyawf aqli heughaq naef urler ghaq sheuq-eu nae lar nar, Yeqsur hawmawr nya-awq. Aqlof ghawr yeuq shar nae laer lawq. Awrjeq duqkhaq aqjeq laer, irbuir buir sar laer meuq heudeuq dovle dovle lawq. Aqlof laer gayuq gayuq Yeqsur maeqshi teuv naeq nga nar. Nar Yeqsur aqjeq aernaeq nga nar, aqyawf aqda nawr janrnya nar, nawr janrnya nar laer aer le laf. Aermawf jeq nawr nuijan teunav anr taef le laf. Nar aqyawf aqda, or, iqbax sarpyaeq ma Yeqsur de nuijan teunav taef anr taef mirnae, aerkhawf ni ghawqshaq gaq naeqlaf-awq laer aqyawf aqda lawq. Nar Yeqsur aqlaer naeq-aq, naef khoermawr lawq. Dawq maqngaeq nya, naqbawq bawq naeq-or laer aernaeq nga. Aqli khoerghaq jawrmir-anr naeq nar-awq. Dawq maqngaeq nyani naqbawq bawq-eu naeq nga. Nar Yeqsur aqlaer aernaeq-aq, dawq maqngaeq nya-ir naqbawq, naqbawr maqgaq nya naeq-or aqyawf jawrgar nae dov-ir-awq laer aernaeq-aq. Heulof ngaeqnaeq taef mae. Aqlof toeqciv toeqciv dov-ir-awq. ไม่ใช่แบบนี้ พระเยซูไม่ได้ทำ Yeqsur aer-aq dawq ngae nae taef-a. Naqbawq bawq-awr dawq maqngaeq nya naeq-aer dov-ir-awq. Nar heulof heulof aer-awq ni ghawryeu ghawryeu par teuv siq laer yaerbof gui sher nawq ha. Ghawryeu ghawryeu par teuv nae siq Yeqsur maqsiq lawq. Nyiq pov maqgaq Yeqsur tiqpov ngaeq taef mae. Nar, heunar ni ghawryeu ghawryeu teuv-ar nae taf laer naqler nar tsawrhaq ghawqmyani uiqlar taq nae haw-ir shir ngaq laer noeq-aq. Aqli khoerghaq lawq. Nar aerkhawf ni Yeqsur aqyawf-anr lawq aqjeq janr naeq nar aqli-eu tur-eu nae gheu tur naeq-a. Nar naef jir-awr, naqbawq bawq-awr nae dawq maqngaeq nya naef jir jawr nga laer mawrlar nar Yeqsur aqjox siqnya nar aqyawf jawrgar anr-eu khoer nar, teumirnae yaqlanr deuq tae ngae maqir dov jeq nga. Naqbawq bawq mirnae lawr, dawq maqngaeq nya mirnae lawr, heudawq heudawq le Yeqsur tsawrmyanr dov nar naqbawq bawq mirnae jeq nga. ไม่ใช่ Yeqsur aqjeq aernaeq nga, tov lof ghae naef teugar ngamaf aqjox-aer janr nar laer narhaq ngaejawr, dzardzaq sheuq-eu guiqlanq shaq naeq ngeur nar maqtae dov nya naeq-aq. Yaqlanr deuq, aermawf-eu jeq yaqlanr deuq lawr, Yeqsur maeqnan cantae nar สบาย สบาย laer janr janr lawr. Yeqsur maqjanr nga aqyawfmaf janr janr ma dmq dmq laer janr nga ni ไม่เป็นอะไร lawr. Aqdui halof dur nga, nawr nuijan anr ma ngae Yeqsur tsawrmyanr mae nae taqler-awq. Or maqtaqler nya maqtaqler saqlaq-anr ghaq sharnaeq naeq mr nga, ghaq sharnaeq naeq mr nar maqtaqler aqlaqbaqda nae, aqlaqbaqda nae gar gar uqduq nyiq pav nae, bafpur maqngeur le. Uqduq nyiq pav baqda nae guiqlanq maqshar naeq-eu keuv maqtaqler-a laer tiqdeuv jawr-a. Haer laer ghaq bimawf nya. Nawq-eu daefzir lafkhoer lawq, saqlaq deuq nae guiqlanq sharnaeq yawmuiq yawmuiq mae. Aerkhawf ni yawqha yawqha khawf sharnya mae, sharnya mae. Nawr jan ma laf jan nar, yawqjeq navluf janrnya taef-aer-aq Miqyaer dawq pyeuf-a de. Ngaq-euq dawq maqngeur. Yaerbof lafkhoer dawrcoe tov-aer taq. Nawr jan nar nawr janrnya mae jeq. Yawqha yawqha khawf aqlaqbaqda nae shar-awq-a nar. Ngar uqduq nar tiqpov jav-iq le. aqcawq-anr aer nga laer yawqha maqjanr nar, yawqha maqjanr keuvni maqaer ya nya-iq nyir deuq le. Aer-eu yawawq nga laer janr-eu, uqduq nar saevdav heu tiqpyawq lawr. Khoergar nar maqnaeq shir yaerbof maeq arnan pyaf le uqduq nar-eu mirnae lawr. Nuima manr nya nar ngaq lawr. Ngaqbur ghawq nuima manr uqduq nar saevdav mir-a lar, arma nawr laer lawr, arma tiq laf taef-aer taef nar-awq ir bo lawr-awr. Uqduq nar saevdav nae nuima manr nar, aqma nae shir ghawq nar maeq jeq nuima de uqduq nar nar lawr. Arjeq lawr, laqkhaq caer jeq byov-aer nuisar of jeq byov-aer lof dur lawr uqduq-aer janr nar-eu mirnae. Nar aqma nae shir-a laer yawqha yawqha aqgar nar yar bafdav aer-a le. Nawq-anr nuijan caer mr haw aer-a. Yawqha yawqha jir ya janr jawr-a laer. Ardanqbae nar haeq laer noeq nya. Bafdav nae shar taef aqjeq khav-eu laer lawr. Yawqha yawqha noeq de. Yaqlanr deuq jir heulof noeq nae janr-eu baq. Aqyawf ha yawlaeq mae, yawlaeq-aer mawf maqngeur-eu aqyuif nyir deuq nae. Aerkhawf ni nawq-eu nga nuijan deuq. Haeq laer ardzae nar mirnae lawr, ngar haeq laer sar-iq. Tiqjeq teunav nar lawr, urhur laer nuijir sar jir maqngeur. Ardzae nar mirnae bafdav nar, Yeqsur-eu uqduq nar laer mir-a. Nawr lafyaq khoertav shir-euq uqduq nar khawf anr taef-aer nar mir-a, Yeqsur lavtaq naeq-a sher heulof sar taef ma. Heulof sar, heulof sar nar-awr, aqma nae sher-a bafkaq-awr mae, bafkaq nar tiqjeq maqnoeq nya. Heulof sar nar lawr. Aerkhawf ni sar ngae-aq, ardzae nar mirnae haeq laer noeqkeuv nae sar-iq nga nar lawr. Yeqsur lafyaq khoertav kamq shir-eu khoer-aq, uqduq nar khawf anr mae ur-e laer haeq laer arbar haeq laer noeqmawr nae sar-iq. Sar nar aqjeq ghae-a nya arnav-awq. Sar ghaq-ar nae pyaeqka-awq laer aer ngae, haeq gar uqduq nae lanr laer tiqjeq ir ka nae lursuif dar-aer nar, taf laer noeqgar nya nar ngaq-awr lawr. Haer laer, haer laer yawqha yawqha le. Haer. Nawr janr-eu nar, nawq-eu daefzir khawf nawr khawf janrnya mae aer-eu khoer. Guiqlanq dawq hmq laeqhmq ngae, iqnan ngar hmq ngaeq-anr laer maqnoeq-ar naeq hmr-a nan janr-eu noeqdov-ar nya ngaeq gar nae lawr. Uqduq nar taqler-aq nar. Taqler taqler-aq. Teumirnae, haeq laer ghaq bif mawf nya aqyuif nyir dawq-awr lawr. Nawr nar ngae-awr lawr aqgar nar-euq. Nawr jan-eu lafkhoer janr-eu nar, nawq-eu nargawr khawf meuq-a, aqgeu jeq ghawq meuq-a. Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav nga. Haeq nawr hmq ya jan nga. Nar heu-awr aqda-eu aqjir lawr, percent 50 50 ghaq taef, Yeqsur Kali lawr, aqyawf dawq ngaeq taef, naqbawr maqgaq nya naqbawq bawq naef khoerdov ir-aq. Nar taqler-awr nae yawqghaq nav-euq zanqler-aq, yawqghaq nav-euq zanqler nar-awr. Yeqsur-aq laer naeq ni, aqlor kawrma irdov-eu sar ma, heugar jawr nar, heugar jawr nar saq. Yeqsur nae zanqler par par janr nya-awq ni, Yeqsur-anr heugar taqpar jawr laer aer irdov naeqlaf laer par tae siq nar. Aerkhawf ni Yeqsur-aq, aqyawf aryamq, aryamq aryamq caqcar paev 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 laer mr-eu Miqyaer pyeuf-eu. Nyiq jeq tiqjeq, myavnuiv maqmawr nya-eu tsawrhaq. Daqvir-eu yaqyo Yeqsur-or nar myavnuiv maqmawr nya heughaq-awq, Yeqsur garkawv gaq haw nga. Haeq laer lawr, aermawf-eu jeq-aq, jeqhaq meuq lafkhoer lawr, nymr, aqlor heughaq nae guiqlanq shar naeq nar taqler-eu jeq laer nar, aqgar jawr-awq ni larkeuv ma nawq ha. Haeq yaerdawq khawqnymr-anr, aqlor heughaq nae guiqlanq shar nae yaerdawq khawqnymr jawr-a de taqler-a de nar, yaerdawq khawqnymr uiq uiq maqlar mawr sher. Aermawf-eu jeq-aq, jeqhaq meuq lafkhoer lar tiqghaq paq guiqlanq shar naeq-aer nae taqler nga jeq nar, aqgar jawr-eu guiqlanq bawsar mawf mirnae, yawqha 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 nuijan khoer lawr, percent maqmyaq-eu pyeuf-eu lof-aer, khoerghaq nae shar naeq nae teu khoerghaq nae taef Miqyaer jawr-eu lof lawr. Miqyaer-eu ghaq nae-awq jawr, nawq-eu nae ghawq jawr, ngaq nae-awq jawr mae. Nar, Yeqsur Kali-awq khoer ngaq yaq-awr lawr. Yeqsur nae arciv janr-eu nar arlawr te ma lawr-aq. Yeqsur tsawrmyanr dov-ir taq deuq. Nar myavbaef heughaq jir-awr, Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr nae cancaev mae de laer yagaq nar aqyawf-aq gur nga. Daqvir-eu yaqyo Yeqsur-or, ngaq myavnuiv-anr bimawr naeqlaf ni janr naeqlaf. Nar, yaerbof lafkhoer-awr myavnuiv bimawr larni janr-euq khoer maqdur-aq, Yeqsur nae janrnaeq ghawqmya hmq-a. Myavbaef baef gar nae janrnaeq de. Tiqdawq lan nar, saqjaev khoer yur-awr nae laef-awr nae ircuf nae ciqshawr nar danr mawrlar-eu deuq jir jav. Tiqdawq nar duqkhaq laef-aer nae toeq-aer nae ghawqni mawrlar-eu jav. Tiqdawq lan nar, guiqlanq shar nae nae mawrlar-eu jir jav. Heughaq nar Yeqsur toeqciv naeq-aq, aqyawf myavnuiv-anr guiqlanq shar naeq ngae, aqjox ghae nya nawq-anr aqjeq mawr nya nar, tsawrhaq garma can-ir arbawq lof dur nga jeq, arbawq lof laer gurtsaq gurtsaq, arbawq lof mawrlar nga jeq. Nar Yeqsur nyiq pov tiqpov guiqlanq par shar naeq-aq, guiqlanq shar nar shawrjaev ni, aqyawf myavnuiv shawrjaev ni hawmawr mawr danqbae ghaq Yeqsur mae. Maqcaev byov-aq de. Yeqsur aqyawf-anr guiqlanq shar nae-aer, aqyawf nae mawrdanq bae ghaq Yeqsur mae. Nar, uqma aqma-euq uqma lafkhoer nae myavbaef baef-eu ghaq nar, aqyawf nae mawrdanq bae ghaq Yeqsur khawf, Yeqsur-awr mawr ni Yeqsur nga laer maqsiq nya-eu ghaq-anr jae. Jawr-aq, yaerbof lafkhoer ghawqmya jeq-anr. Aerkhawf ni heughaq nar, mawrdanq bae ghaq Yeqsur. Aqyawf minuitav laer mawrlar-euq nar, teumirnae aqyawf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer lawr, Yeqsur maeqnan cantae lef mae. Tiqpov lawr nar Yeqsur ngaq maeqnan tanq cantae lar laer aernaeq khawf jav maqbi cantae lar. Tiqpov nav bi cantae lar mae. Nar, garkawv smq kawv tiqkawv nar heugar-awq. Coeqdoi nar-eu 10 ghaq. Coeqdoi nar-eu nar beu nyawq-ir nya mae lawr. Coeqdoi nar-eu nar haeq laer toeqciv khawf, coeqdoi nar mir noeqdov lar myav ma meuq-awr. Khoerpav mawqlaf myaq laer kur-eu tiqcanr jav. Awrjeq lawr, coeqdoi nar-eu jawrduq tsovtaq-anr nae heulof nymr tsov nae cu-eu coeqdoi nar-eu tsawrhaq taef-aer bijawr-eu. Nar coeqdoi nar-eu tsawrhaq nar-awr, coeqdoi hawr nar aqlaf-awq gaqcaev nga. Gaqcaev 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 laer ir nga. Nar aqlaf heu danq ir nga. Tiqnan saqlaq tiq ghaq ngar tiqpov ngaeq haw ma lawq. Arni tiqpov par ngaeq khof-a siq. Saqlaq tiq ghaq guiqlanq dawqmaeq ir nar, yawqghaq navluf Yeqsur gaq mae. Yaerbof lafkhoer sae coeqdoi nar-eu 10 ghaq. Yaerbof lafkhoer nar-awr coeqdoi nar teu nar, haerpav meuq-eu gardzer lafnyir paw yajawr nga. Nar haeq laer yagur nga. Khoerpaw cancaev nar lawq, maqshawr de, maqshawr de, ngar maqshawr de laer yagur nga coeqdoi nar tsawrhaq. Haeq laer canr cancaev taef-awq ni nyawq ler-a laer aqyawfmaf khoernav ni sawr nga. Nar coeqdoi nar tsawrhaq yawqhar yawqha yangaeq nga. Ngar maqshawr de, maqshawr de taq oe laer lawq. Teumirnae coeqdoi nar-eu 10 ghaq meuq-eu lafnyir paw jawr nga. Nar, meuq-eu lafnyir paw jawr ngae aqyawfmaf gur nga, maqshawr de, maqshawr de laer. Haeq-eu ngar yar Yeqsur cancaev ngae tsaqler nga. Nar aqyawfmaf gur nga lawr, maqshawr de, maqshawr de. Yeqsur ngaeq-aer le pae nar ngaeq-aer maqshawr, ngaeq-aer le pae nar ngaeq-aer maqshawr, aqyawfmaf gur taer taef lawr. Nar Yeqsur-aq-awr, aermawf-eu jeq aqyawf-aq, taqlar taqlar yawf maqshawr de-awq ni, ngaeq-aer gur nar ngaeq-aer lar pae mir aqyawfmaf gar caev taeq-ir taq nga nar-awr, aerpav arbawq narkhan caev taeq-ir taq jawr-aq. Maqshawr-awq ni teu nar tanq taeq tanq tanq-aer lar mirnae yanq le nga. Yawqjawr nav maqshawr-eu nar, aqyawfmaf jawrgar laer cancaev deuq maqshawr de laer aqyawf ha gur nar yaya caev nga. Aerkhawf ni Yeqsur-aq maqngeur nga nar, maqshawr de laer ngaeq-aer gur nar ngaeq-aer tanq taeq tanq taeq-aer oe mirnae aqyawfmaf gur nga. Aqjeq janrlar nga teu laer lawq. Aerkhawf ni Yeqsur-aq laer aernaeq-aq, nawmaf yawqghaq navluf jan-eu nar, coeqdoi teu taqler mae. Of ir-awr nae, Paqliqsaer hawr Saqduqgaer deuq jawrgar ir-awr nae byaqhaw ir-awq laer aernaeq nga. Of ir nga. Nar garma garpaer of ir luf gar arlawr, tiq ghaq aqyawf yawqsiq ler nga, or taq ir nya laer. Or taq ir nya. Haer, coeqdoi laer marbyawf marbyawf nar nar ghae taqler nar khoerghaq-awr aqjeq janr nga nar, khoerghaq nar Saqmaqliv tsawrhaq nga. Of khof ler-anr Yeqsur jawrgar of khof ler-anr nae aqyawf aqlor Yeqsur guiqlanq huiqler mya. Yeqsur byacuf byacuf guiqlanq huiqler mya. Aqyawf khoernavni laqkhaq caer nga. Aqcawq nae bi sawr dzae, aqcawq nae bi nan dzae, gardanr maqtsoeq-a, aqpaf meuq dzer jawr-eu. Khoernavni sawr dzae-awq ni maqshawr khawf ni Yeqsur gaq-anr nae, arlor teunav nav-aer gaq nae janrnaeq-aq nga laer Yeqsur byacuf nae ngeur-eu nga nar Saqmaqliv. Yeqsur narhaq, jar-aer ghoe ghaq gar ir-a nar, aqjox noeq nya, jar-aer ghoe ghaq taqler mae. Tiq ghaq of khof lar taef ni 10 ghaq nar gar nae tiq ghaq of khof lar nae Yeqsur guiqlanq khof taef-a. Ghoe ghaq taqler mae laq? Haeq heu narhaq dawq jav ma arlawq ngar iqnan. Ghoe ghaq taqler mae laer nawq ha jan mya. Sharnoeq tsaf ir de. Her ghoe ghaq taqler mae laq? Ngaq-anr taqnar khof lar yawqha yawqha bi sharnoeq laer aernaeq geuf. Taqler mae laq ler-or, ghoe ghaq taqler maqof khof larni nar nar maqtaqler paq ler-or. Guiqlanq-anr noeqmeuq-awr nae noeqkhof-awr nae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer aerkhof lar-eu tsawrhaq jawr lawr, maqaer khof lar-eu tsawrhaq jir jawr nga laer siqlar-euq ghaq lawr. Nargawr taqler maqkaq, aqjeq garkawv taqler maqkaq, Miqyaer-or guiqlanq huiqma de laer aerkhof lar-eu tsawrhaq jawr lawr, maqaer khof lar-eu tsawrhaq jir jawr nga. Awqshoer coeqdoi nar garkawv nae arlawq paqmar dir baqma meuq-eu awqshoer garkawv hmq arciq jarnaeq ma. Saqlaq tiq ghaq laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ir nga. Maeq ir nar-awr, heugar Yeqsur Kali hageuf-eu nae janlar-eu coeqdoi nar-eu taqler-awr nae, coeqdoi nar-eu taqler-awq ni coeqdoi nar-eu deuq-anr lawr, aqyawf daefzir khoerlawr nae cawba naeq-aer gar mrluf-eu tiq ghaq, gar mrluf-eu deuq jir jawr nga. Nar-aq tiqnan gar nae-awr, saqlaq khoerghaq guiqlanq dawqmaeq ir nar, Laeqpaer tov laer aer siqnya mae nawqha-awr, laeqpaer tov ma meuq paw deuq nar siqnya mae lawq. Arlor saqlaq-or, ardzaer gaq mirnae saqlaq ardzaer gaq mirnae, aqyawf aqlaf coeqdoi nar nar coeqdoi nar deuq-awr maruiv teu laer dov nga. Maruiv tiqjawr maqnaq nar maruiv khoer lawq, maruiv khoer gar aqler deuq-anr lawq, coeqdoi khoer nar le nga. Nar teumirnae aqyawfmaf aqyawfmaf laer, arjeq aqcawq nae maqkeuq ler ni ya jawr nga nar, coeqdoi nar khoer saqlaq-eu ngaq lawr. Guiqlanq dawqmaeq ir nar aqyawf-anr laeqpaer tov tov naeq nga teu aqlaf khoer nae lawr. Aqlaf heu beu coeqdoi nar mirnae laer aqlaf heu maqtsov nga lawr, nyiq laf luf heu lafnoer heu maqtsov pyeuf-eu nga. Nar heugar lafnoer khoer danq-aer nar beu heugar maruiv laer ciqdawq. Arlor khoer nae-awr laeqpaer tov dawq-awr nae aqlaf khoer nyiq laf nae laer jawrjawr nyaef nga lawr. Saqlaq-awr gaq mirnae saqlaq-awr, aqyawf ha gharduq nawr shawrjaev mae khoer-aq, aqlaf jif shawr maqde saqlaq-awr daef-awr ni laer jawrjawr nyaef nyaef nar. Saqlaq-awr ghaq laer sharnoeq arlor aqda Miqyaer-awr, aqjox janr maq. Laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq ir nga laer aqyawf ha-anr maqtoeqciv mirnae maeqsaq-anr nae ghoflar nga lawq. Nar tiqpov nav aqyawf toeqciv mawf nar haiq laer janr nga. Aqyawfmaf aqlaf lafbanq bifnaeq laf jeq aqyawf lawq. Nar heugar nar arlor laeqpaer tov hmq lawr dzaq jeq hmq laer jawrjawr nyaef mirnae, arlor aqda Miqyaer-awr laer sar maqjaer yawf gar nuir taq aqjox janr maqdzaq nar ghawq ni, Miqyaer gaq mae laer aer lof yawqha dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq-euq laer aer khoer-aq yaerbof-aer deuq maqbyan ler. Dzaq nar khawf ni mawrdov-anr ir shaw bo lawr khoer nyaef mirnae lawr. Arlor aqjox janr paq nga heu laer lawr. Dzaqpaq nga laq maqdzaqpaq nga laq. Laeqpaer tov-anr saeq dzaq saqlaq-anr nae lawr. Lavkeuq-aq nar ciqnaeq-a nar. Saqlaq-anr ghaq-anr danqbae jeq aer nga nar, ngar hawq dzaq-anr nae lar maqmir maqpar dzaq mar de laer naeq nga. Nawmaf dzaq-awq laer lawr. Aqcuiv taef-aer khawf dzaqkeuv naeqlaf saqlaq-awr te, ngaq ha jawr mir dzaq poeqdzaeq dzae jeq nawq-anr janrnaeq jeq pyeuf ma heu, muiqdzaeq dzae mae heu. Aqcuiv taef-aer khawf dzaqkeuv naeq jawr mae lawr-awr lawq tiqdeuq yawqha-aer kar nar, aqcuiv taef-aer khawf dzaq naeqlaf saqlaq, aqcuiv taef, aqcuiv taef, aqcuiv taef. Tiqpov taef-aer khawf kuq dzaq naeqlaf laer tiqdeuq janr mae lawr-awr. Maqpar dzaq ma dzaq taev maqler-awr nae, aqcuiv taef-aer saqlaq-awr ghaq lawr. Or, Da Miqyaer-or, aqjox janr paq nga laer arsaq saq-aer nga lawr. Haeq laer aerlar nyi. Saqlaq-or laer, nawr ngamaf-anr gaq nar dzaq naeqlaf-awq laer aer-a. Arlor, awqshoe maruir yaer yaer-eu nyaef mirnae lawr. Arsaq saq-aer ngae saqlaq-awr ghaq haeq laer noeqjir nga. Miqyaer-or laer, nawq-anr nav-ir bijav ma laer lawr. Aqjeq pyeuflar mawr taqtaq nawq-anr nav-ir bijav ma nae aqcuiv civ caev tiqpov kuq nae dzaq naeq nga. Nar khoerdawq lawr, ok, tiqpov dzaq nar nga mae saqlaq-awr nuikhanr shir ma. Dzaq-anr mae. Aerkhawf ni, saqlaq khoerghaq coeqdoi nar-ir-eu tsawrhaq pyeuf-a nar, coeqdoi maqnar jeq yawf. Khoergar nae aqyawf khoer arcuiv cuiv taef-aer dzaq khawf ni, Yeqsur Kali-anr hageuf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawrlar nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, coeqdoi nar-eu nar dzaq-eu taq-aer keuv, dawqpae khawf maqlar jiv peuq nga jeq. Nar teumirnae saqlaq khoerghaq aqyawf coeqdoi nar tsawrhaq nmr maqpyeuf-ir-a, maqpyeuf-ir-a jeq yawf. Aerkhawf ni, aqyawf-eu daefzir coeqdoi par nar lof-awq ni aqyawf nuikhanr shir ma jeq. Aqjeq mirnae nar, mqtav mirkhanq-anr Yeqsur Kali hageuf tsawrhaq, mqtav mirkhanq-anr lawr, aqyawfmaf Yeqsur Kali hageuf-eu mqtav mirkhanq-anr yajawr lar-euq mirnae aqyawf nuikhanr shir ma-a. Aerkhawf ni aqyawf daefzir lawr, coeqdoi nar tsawrhaq nmr maqbi pyeuf-ir-a. Teumirnae yawqha daefzir keuvle ngae arlawq, nawr nuijan arnavni taq coer nya laer gar nae khawf ni ir nga. Nyiq kawv tiqkawv ir ma. Zaqmiq aqbur tiq ghaq-anr nawr teunav nav-aer jan nga laer aernaeq-euq mae. Heunar Yeqsur nae ngaeqnaeq-eu dawq pyeuf-a. Aqjeq garkawv nga nar, Kaqnaq ma tiq ghaq, Kaqnaq aqbur heughaq arlawq, aqbur heughaq aqjeq nga laer aer nar, aqyawf-euq aqbur pyaq-awr nae-aer tiqpov law nav naef urler urler shaq nga. Nar, aqyawf Yeqsur garkawv yagaq nga. Yagaq nar, Yeqsur lar mae-eu gar nae cancaev mae laer yagaq ngae, aqyawf caev ghae-awr nae Yeqsur-anr tanqshar nga. Yeqsur-anr ngaqbur hawshaq gaq naeqlaf laer lawr. Heunar Maqtaeq deuvma 15 21 nae 28 khof lafkhoer mawrlar garkawv pyeuf mae lawr. Nar aqyawf nar Kaqnaq ma tsawrhaq pyeuf-euq mirnae, Yeqsur-anr tanqshar ngae Yeqsur-aq-awr tiqjeq maqaer khof naeqlaf jeq le yawq. Nar aqyawf tanqshar nga Yeqsur-or, shaq maqli, ngaqbur lavtaq naeqlaf siq le Yeqsur le, shaq maqli. Nar Yeqsur aernaeq nga, ngar Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq taef-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq gharduq myaqmyaq tiqpav nar Yeqsur janrnaeq mrnaeq. Heu aqbur ghaq nar maqjan tsawrhaq nga, Kaqnaq ma tsawrhaq lawr, Kaqnaq-euq yaqmiq aqbur tiq ghaq pyeuf nga. Nar Yeqsur aernaeq nga, Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur nar ngar maq lavtaq naeq laer lawr, maqjanr naeq laer. Aerkhawf ni, aqbur ghaq arcaer shar-eu mirnae aqyawf zaqlanr deuq aqjeq nga nar, yatae of mae laq? Yeqsur yatae of mae laq? Teu nar taqjanr. Nar aqbur ghaq aqjeq nga nar, Yeqsur dawqpae le taq nae Yeqsur shar maqli laer sar ngae tiqjawr, Yeqsur aernaeq nga, aqkuiq-aq jeq, aqkuiq-anr jeq, jar yawmuiq teu aqkuiq maeqshi lawr, haeqlaer ciqtaq naeq-aer nae yawmuiq muiq laer ghae ciqtaq nae bidzaq maqjav aernaeq nga. Nar, aqma ghaq aernaeq, ngeur mae jeq, ngeur mae jeq. Aerkhawf ni, aqkuiq-aq, yawsanr ghaq nae dzaq-ar nae gaka-euq jar-oer dzaqnya mae laer aernaeq nga. Yawsanr ghaq beu, heugar tov uqduq laer ciqtaq nae dzaq ngae tiqjawr, aqjeq aqjeq maqyaer maqyaer gaka-euq dzaqdzaq dawrdawr gaka-euq aqkuiq-aq khoer dzaqnya mae jeq. Aermawf-eu jeq-aq, aqbur ghaq, nawr ngaq-anr maqjanr naeq lawr khawf ni, ngaq-anr ghawqshaq gaq naeqlaf-euq lawr nar, nar Yeqsur gar zanqler nga. Or, nawr teunav nav-aer janle laq? Haeqlaer naeq nga, nawr nae janr-eu lof-aer nawq-anr pyeuf-ir mae. Yeqsur tawqdawq ngaeqnaeq nar, aqyawf aqbur naeq-anr nae nae pyaq nuiq-eu saq khoer tafler naeqdov-ar nga. Aqyawf nae lar maqngeur-a de. Aqyawf aqbur aqyawf nae lar maqngeur, aqyawf aqbur bav jawrshar maqdov irkanr gar ya. Aqyawf ghaq taer lar nae tanqshar nga. Teumirnae, guiqlanq shar caw ngae arlawq. Yawqha-euq yawqjir gharduq ghawqmuiq-a, yawqha siqnya tsawrhaq gharduq ghawqmuiq-a. Nawr danzar shardawq nya, haeqgar dawq nya shar nya nga. Aqma ghaq aqyawf aqbur gharduq aqyawf lar nae shar lar taef Yeqsur. Aerkhawf ni aqyawf aqbur bav irkanr gaq nmq-aer tafler taqler-aq, aqyawf khoernav ni, aqyawf nuijan teunav ni aqsurghaq danzar aqyawf lar ngaq nar, aqyawf aqbur-euq danzar aqyawf tanqshar ler nga. Teumirnae Yeqsur, nawr teunav nav-aer nuijan-anr, nawr nuijan-anr nar nawq nae jan-eu lof nawq-anr pyeufler mae laer aer lof aqyawf aqbur tafler taqler nga. Teumirnae haeq laer ghaq bif mawf nya aqyuif aqnyir deuq-anr lawq. Yawqha jan ghawqmuiq-a, yawqha aqsurghaq gharduq danzar guiqlanq bi shar caw mawf nya laer nar-awq ni guiqlanq shar naeq nya nga. Yeqsur maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav nga arlawq. Smq kawv tiqkawv, Beqtuvluv-anr nawq-eu nuijan aqgar ir-aq laer Yeqsur nae narhaq-eu dawq. Garkawv heukawv nar arlawq, Maqtaeq deuvma, oeq kawv tiqkawv nga arlawq, Maqtaeq deuvma 14 deuvyaq 28-aer nae 31. Heu nar Beqtuvluv garkawv mawrlar mae lawq. Yawqghaq navluf siqnya garkawv pyeuf mae. Heu nar aqjeq nga nar Beqtuvluv yaqlanr deuq naeq-aer lawrbaq-anr ircaev ngae, ircuf-anr caer ka ir nae jaqlaer bawlar ngae tiqjawr, Yeqsur aqyawfmaf jawrgar oe nae, Beqtuvluv Yeqsur nawr law nar, ngaq-anr ircuf khoertav bi can naeqlaf laer ngae tiqjawr, ok, lar-awq-a. Can ngae mae, ircuf khoertav can nya mae. Aerkhawf ni jaqlaer bawlar gar Beqtuvluv laer haw ngae, tafler ircuf-anr gaq nuiq ghae nae, Sanqpaq-or, cawba naeqlaf. Yeqsur tafler aqyawf-anr ircuf-anr nae gheudov khof naeq. Arbar-eu bar nar haeq laer ghaq bif mawf-aer, yawqnan navluf laqkhaq caer guiqlanq dawq Yeqsur nawq-anr gaq mae de laer, uqduq tanqnymr le nae narhaq khawf muiq-a, laiv sof ngae narhaq khawf muiq-a, YouTube le nae guiqlanq dawq narhaq khawf muiq-a, aqgeu gar narhaq khawf muiq-a. Yeqsur Kali nawq-eu iqbax gharduq lafyaq khoertav kamq shir-awr nae, smq nan smq mir nar ghofdaef-aer iqnan keuvni daefluf Yeqsur Kali-anr nawr maqhageuf jawr-eu nar, Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nan nae nawr Miqyaer ya pyeuflar-euq mae. Aerkhawf ni Yeqsur Kali-anr hageuf nar gardzaq garkawv maqjav laf nar maqngeur-a de arlawq. Beqtuvluv-anr Yeqsur maeqnan cantae yaqlanr pyeuflar dzeur mae. Aqyawf Yeqsur nawr law nar laer Yeqsur nar, ok lar-awq. Ler mae. Aerkhawf ni jaqlaer laer ma bawlar ngae tiqjawr hawghae ngae gaq-anr ngae. Aerkhawf ni Yeqsur maqgheudov naeq, gheudov naeq mae. Iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer shaq-eu yaqjeq ghawqmya jeq yapuq yamawr mae, aqyuif aqnyir deuq le. Aerkhawf ni nawq nuijan khoer, nawr khoer lafkhoer nae nuijan arnavni anr nya, nuijan arnavni javle laer heugar nae ir nga. Aqbur ghaq aqyawf Yeqsur Kali garkawv yagaq-anr ngae, uqduq tanqnymr le nae yagaq nga. Yagaq ngae tiqjawr, or, Yeqsur ngaq gharduq shirdan-anr nae, or, iqnan keuvni daefluf Miqyaer ngar Yeqsur Kali-anr hageuf ma laer noeqtsaev nae hageuf nga aqbur ghaq. Shaqyanq jeq jav mae-aq nar javlar mae arlawq, maqjav maqngar de, javlar mae. Aerkhawf ni nawr ngar jan nar yawqha nae jan-euq lof-aer pyeuflar nga. Haeq laer, janr-eu jeq arlawq tif-anr nae tser laer aer ngae, arlawq arnavni nawr jav nya, tif-ir nae ngaq-anr keuv laf. Tiq-ir nae smr keuv laf, maqngeur nar tiq-ir nae yaef-aer keuv laf, maqngeur nar tiq-ir nae tser keuvni nawr jan ma laf. Nar, nawr kakhof jeq yani jan nar nawq-eu nuijan teu nawr-aq maqteq-a de. Maqteq-a. Nawr kakhof jeq nar, Yeqsur Kali ngaq gharduq laef khoertav shirdan mae, kakhof dzeur-eu mae, Yeqsur ngar jan nae hageuf ma laer nar, nawr Yeqsur Kali jan nae hageuf nar, nawr kakhof jeq ya dzeur-eu mae, Miqyaer ya pyeuflar-eu mae. Aerkhawfni nawr tiqtiv nawq-eu jan jeq teu kuirtof parya ciqdov-aer javlar nga. Saqnya jeq ya tanqpuq ngae nar, nawr yaerbof lafkhoer laer taf, hawpav arnuiv tiqnuiv nav nawr jan jeq anr-eu nar gawqjawq khawf jir nya mae. Dzeurlaf ngae haeq laer noeq haw le nga, gawqjawq jir nya mae nar gawqjawq teu jir saer gawqjawq laer nar gawqjawq jir-a laf laer, maqjir-a lawq gawqjawq her lawq. Gawqjawq-aer mir noeqdov-ar nya. Aqli tiq ghaq-ar lawq, guiqlanq shar nga yawf. Miqyaer-or laer, gawqjawq heujawq jir-ir ni nawr janrnaeq laf laer. Aqjeq mirnae nar gawqjawq heujawq maqpar jav pyeuf-eu nar haeq-aer pawnae oe-awr nae guiqlanq shar le nya nga. Gawqjawq khoerjawq jav mirnae maqoe nya nga. Nar aqyawf haeq laer arpyar daq nga. Tiqjawr lafkhoer gawqjawq heujir ni yaerbof heudeuv yur nae le, gawqjawq heujir nya mae laer aer lof lawq. Janrhaw nmr maqngeur nga yawf nar lawq. Nuijan anr lafkhoer shar nga. Tiqjawr lafkhoer uqshawq tur nar Yeqsur tsawrmyanr maqnae gawqjawq heujir-a laer tawr ni yawf nar aqyawf tiqlof jav jeq dawq. Yawf nar aqyawf tiqlof jav. Tiqnan kar aqyawf tiqlof jav, nyiq nan kar jav. Hawpav arnuiv navni nuijan anr-eu nar laf, hawpav arnuiv arnavni huiq-a laer siqnya nga-awr haeq gar yar mr deuq siqnya ma. Hawpav arnuiv arpir pir taef lawr, arpir pir taef, tirpir pir taef laer, laer nyaef ngae-awq ni, laer nyaef ngae-awr tiqnuiv taef-awq maqnyaef yaq nya paq tiqpov nyaef ngae nyiq nuiv smq nuiv laer myanqlar mirnae lawr, arjeq tiv mirnae. Aerkhawf ni Yeqsur-aq nawq-eu nuijan hawpav arnuiv heuni anr nar nawr gawqjawq heu gawqjawq jawrba-eu jir-awr nar jir-a jeq. Nar aqli ghaq-awr sar nga yawf. Sar nar ngaq nan gar nga-awq tiqjeq maqpyeuf lar nga nar. Haeq laer noeq nga, Miqyaer yaerdawq teu tsaq maer laf laer heu laer lawq. Gawqjawq jir-ir-awr laer aer nya-awq. Gawqjawq teu maqjir beu. Nar, kof nan tiqnan keuvlar-awq ni arlawr aqyawf-aq siqnan aertaq mirnae lawq ตื่นเต้น-aq, nuima caer tanqtanq tanr guiqlanq shar nga aqyawf jir-awq. Kof nan byan aqyawf tiqlof jav mae nya gawqjawq-anr. Nar, siqnan tiqnan byanlar nae-aq cawqtur nae, arlawr gawqjawq teu gharduq aqyawf guiqlanq shar tur nae guiqlanq shar siqnan tiqnan byanlar nae gawqjawq her maqjav jeq. Aqjeq mirnae maqjav ngaq aernar-awr, gawqjawq khoerjawq-awr, gawqjawq khoerjawq jav mirnae laer irlar saq mirnae aqjeq janr nga nar, lafov paw nae mirtsaq duq nu tsawrhaq jawr ngaq. Gawqjawq khoerjawq-anr duq pyav-eu lawr. Aqyawf nar heu pyawq-anr nae guiqlanq shar nga lawr. Nar gawqjawq-anr duq nmq khoer pyawq-anr nae duq nmq mir maqmawr lar ngaq. Yawqnan navluf duq nmq nga nar gawqjawq-anr hmq pyav-ir ni gharduq lawr nar paw nae mirtsaq khoer lawr kuqka nmq nga. Siqnan lafkhoer hawrdeuq jir arpyar taf nae siqnan lafkhoer gawqjawq hmq-anr kuq pyav jir ma laer lawq. Kuq nga nar paw nae nar siqnan byan nae tafler kuq pyav nya aqyawf jir guiqlanq shar khoer paw nae shar khoer-awr, tafler shar nga gawqjawq khoer tafler maqpar jav. Aermawf-eu jeq-aq, gawqjawq jir ir-awq laer ngae nawq nuijan teu nawr jan lafkhoer shar nar khoer paw jir ja nae Miqyaer-aq gar mr nga. Nawq nuijan tafler nae Miqyaer gar mr nga. Heu paw jir ja nawq-anr yamr-eu gar-awr, jan lafkhoer nawr guiqlanq shar nar heu paw jir ja nawq nuijan teu baqdanae Miqyaer gar mr nga. บางครั้งนี่ พระเจ้านี่ทำงานนี่เราไม่เข้าใจเนาะ Miqyaer aqjox mr-a laer maqghov shaw nya. Aerkhawf ni nawq-eu nuijan teu hmq nawr maqya teq nga. Aqyawf-euq jan jeq khoer hawpaf arnuiv, gawqjawq teu hmq aqjox janr nae dae pyav coer-eu yawf nga ghae, aer nar maqdae pyav coer-a yawf-a. Aerkhawf ni aqyawf arpyar nar, gawqjawq teu maqpar jav nar lar-awr nae, guiqlanq shar nae laqkhaq caer guiqlanq daq khawf-aer nga laer haeq hmq arpyar daq nae shar nga yawf. Miqyaer gar mr-eu tiqjir dzaq tae Miqyaer gar mr maqngeur-a lawq. Nyiq jir dzaq lawq Miqyaer gar mr-eu Miqyaer pyeuf mae. Teumirnae Maqtaeq deuvma 17 deuv yaq 20 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Khoerngae Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawmaf jan-eu ghaq maqkhav-eu mirnae mae. Ngar nawmaf-anr aqdirmar aernaeq nya. Nawmaf jan-eu jeq ghawqpaf arnuiv huiqni anr nar, nawr heugar nae khoerpaw jiv ir-awq laer gawqjawq heujawq-anr aernaeq ngae jiv ir taef-a. Khoeruqtaf, nawmaf maqjanr nya-eu tiqjeq-iq maqjav laer aertaq lawr. Maqjanr nya tiqjeq maqjav jeq. Jawrgeuf yawhuiq nyiq jeq tiqjeq lawr, janr-eu jeq nae baoq anr-eu mae. Aqjox siqlar nga nar tiq, janr-eu jeq yaerdawq yagaq-euq mirnae janrlar-eu mae. Lormav deuvma 10 deuv yaq 17 lafkhoer lawr. Janr-eu jeq-aq yagaq mirnae janrlar-eu jeq pyeuf mae. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq yagaq mirnae, nar nawr narhaq-eu aqgeu jeq naqbawr nae narhaq le laer gar nae ir nga. Nawr ir-awr nae jan heu nuican, Miqyaer-euq dawq nan-anr nae yagaq gar nae, heupaw gaq nar heupaw dov ir-eu deuq jirjawr nga. Heupaw gaq-anr nae heugar gaq-anr ir-eu deuq jirjawr laer, heupaw gaq nae gar maqgaq-anr nae heupaw gaq nae heupaw dov ir deuq jirjawr nga. Yawqha aqgeu jeq naqbawr nae narhaq le laer yawqha narhaq gar nae ir nga. Nyiq jeq tiqjeq, nawr yaerdawq arnavni gui-awr narhaq luf-eu le. Yaerbof yaerdawq gui nmq ma laq? Miqyaer dawq, yaerbof yaerdawq gui nmq ma laq heu? Yaerbof heu nawr nan-anr nae gui nmq ma laq? Maqgui nmq nar aqcawq jaqmyawf myawf-awq tawvler mae. Gui nmq nar nawq daefzir yaerbof yaerdawq gui nmq nar lawr, aqcawq jaqmyawf maqmyawf lar nya. Nar, yawqha yaerbof-anr gui taef maqngeur, yaerbof yawqha-anr yabi gui khof nga. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer yawqha-anr yaerbof yaerdawq lafkhoer nae aerkhof naeqlaf-eu jir jav nga. Teumirnae Miqyaer nae aryaq yawcawq cawq taf aertaq nawr yaerbof jir yagui nga. Smr jeq tiqjeq, yaerdawq narhaq ngae jan-eu maqmyaq lar maqghae-a. Nawr yaerdawq narhaq ngae iqnan gar jawrnan nan lar-awr nae guiqlanq dawq narhaq lar-eu tiqjeq, nar, irkanr lar lar maeqlar-eu deuq jir tiqjeq, nar, nymr-anr yaq nar beu YouTube pawnae-awq narhaq nya-eu tiqjeq, Miqyaer yaerbof yaerdawq teu nawr narhaq ngae smr-eu maqngeur nga. Nawq-eu nuijan teu myaqlar nga. Nawq-eu nuijan teu lanqlar nga. Nawr aryamq bif-eu nae narhaq mirnae lawr, guiqlanq dawqmaeq gar aryamq bif nae narhaq mirnae nawq-eu nuijan teu lanqlar nga. Nar, nawr jan-eu lof-aer yamr-eu mae. Aqli-eu ghaq arlawq aqyawf gaqcawq-awr haw ngae aqyawf yawf aqjeq hawmawr nga nar, tiqnan-aq ngar mawq-awr pyeufler ma laer, yawqha mawrdo yawqha gaqcawq-awr haw naeq lawq. Tiqnan-aq ngar mawq-awr pyeufler ma nar, sharsuq nuir nae pyeufler mae-aq? Maqpyeufler-a. Nawr mawq-awr pyeuf-ir mawf nar, jan lafkhoer guiqlanq yashar uqtaf nawr ya laejae jeq yamr jeq jir jav nga. Arbof yawmuir par yajawr nga. Yawmuir par ya laejae nga. Nuijan khoer mq-awr, yawyaq tiq khoer nae gaq-anr ir sawq nar nawq-eu nuijan khoer mq, aryamq tsaqlar ngae arsiq siqlar nga. Aqbur tiq ghaq jawr-aq, aqbur khoerghaq, aqbur ghaq garkawv maqir minav haqgar heu jeq ter ir ma. Nawr yawqhar yawqha aqjox haw le-aer gar jeq ter ir-anr ma. Nawr yawqhar yawqha aqjox haw le gaqcawq-awr ngae, niq-aq niq ngar niq-eu de laer maqngeur lawq. Aqjox pyeuf mawf nya laer lawq. Yawqha pyeuf mawf-eu jeq jav le. Laer laer haw nae, mawrdo jeq nmr yawcav nga heubeu laer, navmaqtser ciqcur nar-eu yawlawq ngar heubeu laer lawq jeq haw jav lawr. Maqngeur nar, ngar gar nae haw navmaqtser lawq, guiqlanq dawqmaeq nya ni aqjox-aer janrpaq nga laer hawmya jeq haw nya-eu lor. Nar, haeq gar yaerbof lafkhoer lawq, yaerbof yaw-ir lafkhoer, Meqpiqbawrshaev laer jawr-aq. Ngar heu nar-awr, heu, aqgar ABSP jawr ngae, ledav nae cawba ler ngae, aqma nae shir maeq gar ghaq nya laer dawv urlar-eu jeq pyeuf-eu lawq heu. Hawkhaeq, Meqpiqbawrshaev heughaq nar, sanqpaq Sawrluv-euq aqli Yawrnavshaq-euq aqli nga. Sanqpaq Sawrluv-euq aqli, Yawrnavshaq-euq aqli nar beu sanqpaq Sawrluv-euq oeqpaq laer aer nga lawq. Sawrluv hawr aqyawf aqli arlawq guirdeuv deuv lar-awr nae shirjir maeq de laer yagaq nar, Meqpiqbawrshaev heughaq-anr hawsav-eu yaqkhav lawr, hawsav-eu laer kurtaq-eu khoerghaq nae ciq nae caev nar beu gaka-aer nga. Gaka nar aqkuir-eu lawr, gakhaeq nae aqyawf garma maqcan nya pyeuf-aer aqli ghaq, Meqpiqbawrshaev heughaq de. Nar tiqnan keuvlar nae sanqpaq Daqbir aqyawf sanqpaq keuv-aer-awr nae, Yawrnavshaq-eu or nae jawrmae siqlaq heu bi pov-ir ngae tiqjawr Meqpiqbawrshaev heughaq-anr povmawr nga. Povmawr-euq nar, Meqpiqbawrshaev heughaq-anr aernaeq nga, Daqbir, nawr iqnan nae taf nar, nawqda Yawrnavshaq-eu mrmyawq khawf meuq-a, nawqpoeq Sawrluv-eu mrmyawq khawf meuq, ngar nawq-anr bikhof naeq jir ma. Iqnan nae taf nar nawr ngar jawrgar lar nae yawqnan navluf nawr ngaq nae hawq ya dzaqlar mae laer aernaeq nga. Sanqpaq de, Daqbir ngae sanqpaq pyeuf-eu jir mae. Nar Meqpiqbawrshaev aqjeq, aqluf sanqpaq kur-a aernar beu gurgur-a jeq aqyawf diqsaef lar maeq-aer noeq nga. Aerkhawf ni, Meqpiqbawrshaev-aq yawqhar yawqha aqjox haw nga nar, aqkuir yawshir tiq mawr lor ghae ngaq-anr hawteq nya laer mae. Yawqhar yawqha aqkuir yawshir, aqkuir awq ni yawdaef maqngar zif gar nar, Aqkuiq yawshir nar aqjox ghae-aer maf-awq. Aqkuiq yawdaef jir maqngar siq aqyawf. Aqkuiq yawshir tiq mawr lof-aer dur-eu taef-aer khawf khawf ni arlor, maqli hawq teq laer mae. Aqkuiq yawshir. Daqvir nae aernaeq-eu, nawr iqnan nae taf nar ngaq nae hawq ya dzaqlar mae, sanqpaq nuirduq-anr. Arlor, hawq teq, hawq teq nya laer mae yawqha yawqha. Nyiq nga tiq ghaq, nyiq jeq tiqjeq nar lawq, Irsaqleqlav tsawrhaq yawqha yawqha nyaef banr lof-aer dur heu nar lawq. Aqjeq garkawv nar, khoeqshawr ir-euq, khoeqshawr haw ir-euq garkawv-awr lawq. Heu garkawv kawv nar yawqha nar siqnya taef. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq-awr, Yawrshuv-anr gaqlae maqngeur nar jirdawq-awr, arlor, ngaq ha ngaq yawqha yawqha nyaef banr lof-aer dur nya-or. Nyaef banr nar siqnya ma. Danrtav jawr deuq siqnya mae, nymr khawf ni nyaef banr arciv teugar jawr-eu jeq mae. Aergar saqnaq purbaw teugar nyaef banr jawr-eu jeq mae. Khoerngae noeq nya, ngar jir danrtav jawr-eu ma. Caerka nar-awr, caerka ghaq nae caer yaeq yaeq saq nar beu, nyaef banr khoer yawjawr-a le. Nar nyaef banr khoer lawq, arciv yawhuiq huiq laer-eu arnav yawganr nya mae, darkawq yawmanr manr laer tiq hmq deuv-awr nae, darkawq khoer nae laer juif-eu lawq. Juif-aer nae nyiq ka nar, taeqmiv nar khoer lurdzaq yawkuir-a le. Nyaef banr khoer lawq. Arlor, caer yaq nar nawr dov ni nyaef banr tae arpyar daq-eu. Nyaef banr tae-aer maqdaef nar gaq-eu nae wansaq-aer gar nar bof maqjan nga gar nar gaq-eu nae nyaef banr tae-aer lawq, yurtaq nae daema le-awr. Aqda aqma cawba ler maqngeur nyaef banr tae le le-eu. Baqya mrba naeq-aer maqngeur nyaef banr tae arlor arpyar khawf huiq laer mae. Nyaef banr tae khoer lawq. Taeqmiv nae arlor ba nae dzaq kuir laer. Nyaef banr dawq dzaq-eu gharduq arma laer yawqha yawqha nyaef banr lof dur nya aer maqngeur. Aerkhawf ni Irsaqleqlav tsawrhaq nyaef banr lof-aer dur nya, arlor haw teq nya mae nyaef banr lof-aer. Smr ghaq tiq ghaq, byov-ir-eu yaq yaw aqli ghaq nar yawqha yawqha yaqkhav lof-aer, aqjeq nga nar yawf jeqbir dawqtawvluf sar nae ir mirnae lawq. Ngaq da jawrkar awqli nar yaqkhav jawrduq jawr-aer maqnga. Aqli jawrduq jawrkhof-aer ma laer maqpar noeq-aer mae. Haer, iqnan nawr ngaq daefzir khawf ngeur mae, nawr yawqha yawqha aqjox haw le. Haer, aqkuiq yawshir lof haw-eu deuq laq. Maqngeur nar yawqha yawqha nyaef banr lof-aer lawq. Maqngeur nar yawqha yawqha yaqkhav lof-aer lawq. Nar awqshaeq haeq aqbur ghaq garkawv aer ma. Yawqha yawqha aqbur ghaq nar arkhof paqma yirsiq 20 lawq. Arkhof 20 khof taef gar nae aqyawf narnaq lawq. Aqyawf narnaq nar 120 lo kan-a. 120 lo kan nar bawmawr dov yawhuiq lawq. Laer garma caw ngae aeqlaeq aeqlaeq ya caw nga lawr, mawrdov arjer huiq mirnae laer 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 huiq mirnae nar, aqyawf-anr aqcawq lawr aqjeq kur-a ler nae, arlor nawr beu, nawq mawrdov beu, aqgeu baw-awq ciqtuv saef-aer-awq ngar. 120 lo kan nar mawrdov laer huiq mirnae lawr. Maeqtsoeq yur ghawqni aqcawq lof ya cav cav maqya dur mir yawhuiq cav dov ma aqgeu jeq huiq nga laer ya haw lawr. Nar aqbur ghaq aqcawq arcaer aer mirnae aqyawf-anr noeqshaq lar taq nga. Nar guiqlanq tiq ghae-aer aqyawf Yeqsur Kali-anr, Yeqsur Kali nae tanqpanq-eu Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur nar aqyawf lawr. Aqyawf-anr aerlar ngae, aqyawf tiq lof deuqlar mir-a jer deuq. Deuqlar nar aqyawf tiqnan haiq laer yagaq nga. Nawq nae jan lof-aer nawq-anr pyeuflar mae laer yagaq ngae tiqjawr aqyawf aqjeq janr nga nawr kaqtsov tsov ma tiq hmq yeur nga. Mawrdov dov law hawmawr nya kaqtsov jav mae-awr. Haeq laer lawr, jadov ma. Yeur laf ir-awr aqyawf hawr baftaq nga. Baftaq nae aqjeq janr nga nar aqyawf haeq laer bof nga. Yeqsur-eu laer, ngaq narnaq 120 jav heu lawq, 60 lo gakar ni nawr janrnaeq nya mae laer lawq. Janrnaeq nya mae, ngar jan ma, nawr janrnaeq mae nga laer janrnaeq nya mae, sharsuq nir nae khardzaq mawf-eu dzaq maqngeur nae nar aqyawf aqjeq janr nga nar, khoer 60 lo nawr janr mae nar kaqtsov hmq-anr uqduq paw laer daeqmyanq taq-anr nae lawq. Daeqmyanq taq-anr nae bijav nga. Nar aqyawf aqjeq janr nga nar, lar-anr miqcoeq anq gar ir-awr nae-awr, shawpir ir nga tiqnan shawpir ir nar, aqyawf miqcoeq smq saev yanr nga. Heu nar nymr jav-eu saef lawr nymr jav-eu 120 tsaqler-eu miqcoeq tiq saev. Hawr nae, narnaq 80 lo gaka ir ngae tiq saev, hawr nae 60 lo gaka ir tiq saev laer miqcoeq yeur of lar nga. Yawr nae of lar nae aqyawf hawr ciqceuq taq nga. Ciqceuq taq nar danqbae nae aqyawf guiqlanq shar-awr nae janr nga. Haeq laer yawqshawq navluf aqyawf haeq laer nga. Yeqsur-or, nawr ngaq-anr narnaq 60 lo gaka ni janrnaeq mirnae guiqlanq huiqma de. Uqsawq tur ni nar aqyawf jaceuq jaceuq can nga. Nar aqyawf jeq janr nga nar dzaq dawr-eu jir par nga aqyawf. Yawbae yawf khardzaq mawf hamburger, curlar jeq lawr, kharjav-eu dawqtawv dzaq nga. Nar aqyawf-aq, heugar nae guiqlanq sharluf aqyawf jeq janr nga nar dzaq-eu dawr-eu lawr. Iqnan heumyav dzaq nar, Dzeurlaf ngae-aq khawf dzaq ngae khof maq nyiq byaer dzaq nar iqnan tiqbyaer taef-aer dzaq, heupav tiqbyaer taef-aer dzaq ni ngar laejae ma laer lawq. Aerkhawf ni nuikhanr maqshir-eu lawr maqya dzaq ni, aerkhawf ni aqyawf guiqlanq shar taq khoer lawq. Maqngeur ni tif taq-euq mirnae, maqngeur ni tif taq-euq mirnae, maqngeur ni, maqngeur ni aqyawf laer daeqmyanq taq mirnae lawq. Guiqlanq shar nga nar, tiqsiq byan nar aqyawf lawq, 80 lof miqcoeq-anr mr tiqpov dur haw nga. Maqtsaq ler-a jeq le. Par laev taq-awr, par shawr nga. Nyiq siq byan nar, par dur haw khawf 80 lof miqcoeq maqtsaq ler-a jeq le. Aerkhawf ni aqyawf nuijan maqbaq-aer ni, or, มีเวลาอยู่ yawqha yawqha ghaq bif mir lawq, janr nga. Aerkhawf ni ngaq siq byanlar nar aqyawf tiqshawq-awr, ngaq siq byan nar, 80 lof byan-ir-euq paerkhanq khoer-anr dur-anr ngae taf laer dur-anr nya jeq. Haleluya, aqmeq laer ngaq yawf nar arlof 80 lof gar aermawf jeq 120 lof jav ngar nae narnaq car-eu aqyawf maqjanr-aq ni narnaq car ไม่มีนะคะ ไม่มี narnaq laer tavhaw tavhaw arlof nyiq lof gar ka-ir nga smq lof gar ka-ir nga laer maqngeur. Miqcoeq hmq dur-anr-eu ngaq yawf tiqsiq byan nar tiqpov tiqpov, ngaq siq byan nar taf laer dur-anr nya-a jeq. 80 lof taf laer gar-ir mya laer siq-a. Nar nuijan khoer-anr par mya lar nae aqyawf jeq par janr-eu nar, maqdzaq ni jan maqngeur de. Aqyawf maqdzaq ni jan maqngeur. Nar guiqlanq shar lafkhoer par janr nga. Aqyawf lawr. Nar, ja-aer kof siq. Khoerngae paw 60 lof paerkhanq khoer-aq, heugar kawv maqle anr nya jeq, maqle anr nya-anr kof siq byan-a par yurtaq-awr, shir siq, maqle anr nya jeq heujir, 60 lof hmq de. Nar, aqyawf ghaqbaq baqni yawqnan navluf aqyawf gardawq-aq, Yeqsur nawr janrnaeq nya mae laer ngar janr ma. Tiq khof taf nyiq siq taf laer byan nae 60 lof khoer taf laer aqyawf paerkhanq hmq taf laer dur-anr nya-a nga. Tiq khof-aer ghaq aqyawf ya laejae nga lawr. Aermawf jeq 12 siq nar tiq khof nga lawr lawr. Jair kof siq byan ngar ngae aqyawf 60 lof paerkhanq khoer dur-anr ngae taf laer dur-anr naeq-ar nya-a aqyawf aqjeq janr nga nar arlof garnuir nae ngoer ngoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Kaqtsov haw ngae-aq-eu, aqyawf yawbae 120 lof paerkhanq khoer tsawrhaq nyiq ghaq anr ler nya lar ngaq nar nyiq pov-a laer janr janr lawr. Kaqtsov tsov ma-eu taq nae nan dov ngae laer janr janr laer janr janr dur haw khoer tiq khof byan nar aqyawf 60 lof taf laer gaq ka-ir nga. Aqyawf lawr, ya, aermawf-eu jeq-aq, heu nar-awr, narnaq garkawv nae tafler-awr nae nga. Aerkhawf ni yawqjeq yawq yawqha aqgeu jeq janr le laer janr lafkhoer nawr boftaq-ar nae, Miqyaer-or ngaq heu, Yeqsur nawr janrnaeq nya mae ngar jan ma. Nuijan heu hmq anr-eu nar maqpyeuf ler nya tiqjeq maqjav-aer ghaq heugar aer nga. Aerkhawf ni bipyeuf ler-aq nawr sharsuq jawr nae-aq pyeuflar mae nar ไม่ใช่ค่ะ. Nawr ya lmqtmq nyiq jir jav nga, nawr ya janr nyiq jav nga. Miqyaer nawq-anr janrnaeq lof nawr jawrpaw ya janr nyiq jav nga, nawr nuijan tawnav ni anr ma laf laer. Heugar nae nar aqbur ghaq-awq aqyawf sarkir kaq 60 lof, 60 lof taf tiqjawr maqbi dzaeq-aer jaev yawq. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer-euq mawrdo pyeuf mirnae yawqhar yawqha jir ya hawsav jeq. Dzeurlaf ngae aqcawq aqjox aer doer-eu ghawqni heupov aqgar-ir ghawqni aqyawf lawr arluf cavlar laer nga nar, Yeqsur nae cawba mirnae laer aernaeq jeq yawq. Aernaeq Yeqsur tov janr nya laf laer aerlar jeq yawq. Arma aer tiqpov aertaf laer laqkhaq caer guiqlanq dawq ngaeqnaeq nga nar of-aer, laqkhaq caer guiqlanq ngaeqnaeq nar, aernaeq Yeqsur teu ngaq jir siqnya mawf mir-a laer aerlar jeq. Smq yawr le. Teumirnae haeq, Yeqsur Miqyaer nawq ngaq-anr aqjox haw-a laer, Miqyaer aqdui-a haw, aqdui-a Miqyaer haw, Miqyaer aqdui-a haw maqdur le-a de. Lormav deuvma 5 deuv yaq 1 lafkhoer lof-aer taq mae, aqdui jan baqdanae tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq baqdanae Miqyaer-anr tsaqler dzoerler-eu ma. Yeqsur Kali-euq baqdanae arlawq, iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer haw ngae, Yeqsur Kali-euq baqdanae yawqjeq navluf Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav. Miqyaer nawq ngaq haw ngae lawr, Yeqsur Kali baqdanae tsaq dawr tsawrhaq pyeuflar-eu, Yeqsur Kali baqdanae arpoeq baw tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Yeqsur Kali baqdanae nuijan tmq siqlar nya-euq mae. Miqyaer aqdui ha haw ngae, aqdui ha haw lof bav haw teq jir jav ไม่มีค่ะ. Teumirnae arlawq, nawr Yeqsur Kali-euq hawkhaeq zadzeur-euq mae. Arlawq, nawr hawkhaeq yapar nga. Nymr-aq dzeurlaf ngae lof-aer maqngeurni yawqhar yawqha haw ngae, Aqda Miqyaer-euq hawkhaeq-anr nae haw-awr, yawqha-euq garkawv yawshuif shuif-aer sharnoeq nya lar-awq. Nawr hawkhaeq yapar nga. Arlawq, 1 Yorhaq deuvma 4 deuv yaq 10 lafkhoer, gaq-eu jeq-aq heulof-aer mae. Aqdui Miqyaer-eu gaq-eu maqngeur. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqdui-euq iqbax tsiqshawr-eu gharduq bi lawr byan laer aqyawf-euq zaqyo bi oe-euq mae. Yeqsur Kali mrdan jir mae, janrdan jir mae lawr. Teumirnae iqnan nawq ngaq daef siq hawrkhaeq yapar nga. Aqcawq-anr haw-awr nae maqngeur, jirdzaq-anr haw maqngeur arlawq. Aqyawf khawfni Miqyaer zaq, ngar khawfni Miqyaer-aq, nawr ngar hawkhaeq par nar, maqtsaq maqjoer ler nya tiqjeq maqjav nga arlawq. Teumirnae haeq laer ma hawkhaeq par-awq laer. Armir-eu mar aqyawf kaqjawr nga arlawq, khaqlaq lof hawpyawq ngar armir khawfni ghaqkhav ma laer lawq. Khaqlaq mawr kaqjawr par-awq nya, aqyawf yawf armir lof par hawpyawq nga nar, ngaq tiqjeq maqjanr nya, tiqjeq maqmr nya nga laer lawq. Nawr aqgeu-anr hawkhaeq nae hawle laer. Hawkhaeq par nar yawqjeq navluf nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav lawq. Garkawv kawv nar yawf nav siqnya mae lawq. Shiqdov dov ghae-eu yaqmiq aqbur tiq ghaq garkawv, Maqkuv deuvma 5 deuv ya 25 nae 34 lafkhoer mawrlar-eu mae. Aqbur heughaq Yeqsur garkawv yagaq haw nga. Shiqdov dov 12 khof byanni shiqdov nar Yeqsur garkawv aqyawf yagaq-euq mirnae aqyawf haeq laer sharnoeq nga. Yeqsur garkawv ngar gaq haw mirnae Yeqsur oe mae laer yagaq ngae aqyawf haeq laer noeq nga. Jan nar yangaeq-euq mae. Aqyawf lawr jan nga. Yeqsur ya toeqciv nar ngar taqler ma laer jan nga. Maqjanr-a siq aqyawf, aerkhawfni aqyawf nuinoeq lafkhoer lawq. Yeqsur ya toeqciv nar ngar taqler ma laer jan nga. Teumirnae aqbur ghaq noeqcaev-awr nae Yeqsur oe ngae aqyawf tsawrhaq baqmaf khoernavni myaq lof khawfni aqyawf ir-awr nae Yeqsur-euq paerkhanq paerdanq lafov jav-eu saqpar-eu gar lawq laer ga-eu gar toeq toeqciv taef aqyawf naqgawr taf laer taqler-aq. Aqbur ghaq jan nar ya jan-eu mae, ya mrcaw-eu mae. Nawr jan nar nawr jan laer nawq-anr pyeuflar mae laer aer-eu lof-aer, haegar aqbur-eu ghaq arlawq, Yeqsur narkhan paw aqyawf ir-awr nae toeqciv ngae tiqjawr aqyawf mawrdo tafler siqlar nargawr taqler mya laer, siqyoer tafler cirler mya laer. Nar, Yeqsur aqjeq aernaeq ngaq nar, aqma khoerghaq-anr lawr Yeqsur, yaqmiq-or, nawq jan jeq nawq-anr taqler taef-a. Heugar myavmyav tiqpav mawrlar nga arlawq, nawq-eu jan jeq nawq-anr taqler, nawq-eu jan jeq nawq-anr pyeuflar taef nar, aermawf jeq Yeqsur Kali arlawq, nawr jan navni taef mr-a. Nawr aqgeu tiv keuv jan keuvle, nawr jan ma laf, jan nar jan lof pyeuflar nga. Jan maqjan khawfni pyeuflar mae, maeqcar-aer maeq maqni nar ha. Nawr maqjan nar maqpyeuflar nga. Teumirnae jan laer ghaq bifmawf nya, Yeqsur Kali maqjan naeq nya tiqjeq maqjav arlawq. Haer garkawv kawv jar nae iqnan lafkhoer arsaq saq ma de arlawq. Khaqpaq kof mawr-eu garkawv nae tafler-awr nae arciv janaeq mawf nya arlawq. Heu hmq ja nar garkawv kawv ja nar arsaq saq ma de arlawq. Khaqpaq kof mawr arlawq, tiqnan lawr khaqpaq heu kof mawr taef nae laer dawqcar car car lawq. Dzaqdzaq dawrdawr pov-ir ngaq. Dzaqdzaq dawrdawr pov-ir ngae tiqjawr aqyawfmaf laqkhaq-aer jae caer-awr nae pov-ir ngae, tmq laer duqkhanq tiq mr ga anr-aer ngaq, kof mawr luf lawr. Duqkhanq-anr maqmawr ni. Duqkhanq aernar beu mirtsaq-anr laer lawr, mirtsaq laftav laer dav lar maqngeur, mirtsaq laer tiqkawv dui ni jav mirnae duqkhanq-aer maqmawr ngaq lawr, kof mawr luf laer janr janr can can-ir nae lawr, dawqcar yeu yeu car car nae tmq laer ga anr-aer nar beu. Guiqlanq tiq heu duqkhanq-eu gar ircuf anr mir-aer civ maqgar jer. Khaqpaq nar beu ircuf ga anr nar beu yawawr maqshir mae lawr. Nar ga anr ngae nae, armaer ler-aer maqdawq nae par ngaeq laer par mya-aer. Aqhur hu-ir, aqhur hu-ir shir mya. Nar kof mawr luf ga anr sanq nar-awr gur ngaq kof mawr luf. Arluf luf duq-anr duq lafkhoer khaqpaq tersar taef lawr, khaqpaq tersar jov gur-a laer, or anr or anr laer laq nar yawqha beu. Cawba naeqlaf sir, cawba naeqlaf sir laer khawf gur paq laer aer nar beu. Arlawr lawr duq-anr gar khaqpaq khoer kof mawr tersar taef-aer byan-awr lawr, or cawba naeqlaf sir, yashir mya iqnar tiq ghaq maqjawr laf, lafnyir tiq ghaq maqjawr laf, cawba naeqlaf sir laer gur ngaq. Tiq ghaq-aer maqjawr-a jeq. Nar heugar nae khaqpaq ardanqbae mawr-aq aqjeq-aer nga nar, yashir mya iqnar, yashir mya-aer, ga anr sanq bae duq khanq ga anr, yashir mya laer ngoer-awr ngaq khaqpaq tiq mawr-a nar. Ardanqbae mawr le. Nyiq mawr tiq mawr nga nar arlawr janrngoer zaef-eu cawq. Arnya tsaq nar cawba tsawrhaq oe myaq taq. Teunav nav ngoer laer aqjeq-awq pyeuf-a laqkhaq caer caer daef-awq. Shir khawf ni shir, daef khawf daef, khar daef hawrkawv ni laqkhaq caer-awq laer naeq nga nar ghaq nar lawr khaqpaq nyiq mawr tiq mawr nar. Heughaq nar laqkhaq caer caer dawqcar car car jawr nga nar aqyawf duqkhanq ga anr taq ngar nae le. Heughaq nar ngoer-a lawr khaqpaq ardanqbae mawr ngoer aqyawf nar beu dawqcar car. Aqgeu jeq dawqcar car nmr maqsiq lawr khaqpaq dawqcar car ngaq jir maqcar nya aerkhawf ni. Ga anr sawr nar beu dawqcar, or, haleluya laer awqcar-eu paq lawr. Nyiq mawr tiq mawr-aq, smq mawr tiq mawr nga nar aqloq aqda Miqyaer-or, uqyaer bi yaerle sir, uqyaer yaerle nae yaerbyan nar khawf ni dov-ir nya nga. Heugar nae yaerbyan nae bidov-ir nar khawf ni nawq-anr lawr shaer jeq lawr. Yawbae yaciv taef-aer bifnaeq nymr pawf aqyaf yaqma bifnaeq ma de. Le jeq janr tanqsar nga laer ghaq nar lawduq mr taq nae smq mawr tiq mawr-aq, lawr shaer jeq lawr. Heugar nae dov-ir nya nar yawbae yaciv bifnaeq heu nymr pawf aqyaf yaqpaq paq ma bifnaeq ma de laer Miqyaer-or laer uqyaer bi yaerle-awq laer sar nga. Smq mawr tiq mawr-aq, tiqkhav-anr taq gar nae de. Oeq mawr tiq mawr nga laer nar, aqjeq ghae nga nar, nawmaf nae oecaw mir mae teu. Nawq nae maeq-eu nawq ni gar maqya gar-anr ya. Nawmaf baqdanae mae, ngar taef irkanr jawr-aq nawq ni tiqjeq mae maqya gar-anr. Dawq dov dov-awr lawr, khoerghaq-anr haw khawf nanq baqdanae mae, toeq heughaq-anr khawf nanq baqdanae mae, dawq dov dov toeqlaef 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 toeq, heughaq heughaq-eu baqdanae mae laer toeq toeq-aer, daeqkar jav-aer nga nar oeq mawr tiq mawr nawmaf baqdanae mae teu. Heugar gar-anr jir nawmaf baqdanae mae teu laer lawr. Aqgeu jeq-anr haw khawf, aqgeu ghaq-anr haw khawf, aqjeq-anr haw khawf nuikhanr maqshir-eu ghaq-anr ghaq-anr iqbax taq-eu lawr. Oeq mawr tiq mawr-aq, aqcawq-anr iqbax taq-eu. Ngaq mawr tiq mawr nga laer nar, aqjeq nga laer aernar, teunav nar taqkhanq lanr-eu lawr nawq. Tiqjeq maqngeur-a. Tiqjeq maqngeur-a. Ngar jir sharnoeq ma-iq, davler nmr-aq, lavdov-ir nya mae laqheu. Pardav ir-awr nae gaka nar-awq shir beu heu-aq, duqkhanq-anr gar nae davdov-ir gharduq lawq. Nar aer laer sharnoeq nga ya, aer laer aer nga ya. Miqyaer deuq aqjeq mirnae khaqpaq-anr aqdanr maqbae tsofnaeq nga deuq. Aqdanr bae tsofnaeq nmr ghawq heulof gar-anr ngae yawdov nya-eu beu lawr. Miqyaer yawlaeq nga nymr pov-aq, khaqpaq-anr aqdanr maqbae tsofnaeq. Miqyaer yawlaeq aqnyir aqyawfmaf aqdanr maqbae tsofnaeq le. Ngaq mawr tiq mawr nya. Nar-aq, khaqpaq-aer ngaq mawr luf-awr, tiq mawr nar ngoer, tiq mawr nar dawqcar car, tiq mawr nar dawq ghofdov, tiq mawr nar tiqjeq maqngar nawq-aer, tiq mawr nar ma, or, Miqyaer aqdanr maqbae tsofnaeq nga laer lor. Nar-aq heulof ja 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 nar aqyawfmaf cawq kof mawr tiq mawr, haer, kof mawr tiq mawr aqgaq-ir-aq nar, hawngae lawduq-anr khawf maqjawr nga jeq deuq. Haer maqjawr ngaq gar nar hawdir naeq ngae laejae mr geuf nae pyav pyav le dav nawq nga jeq nar kof mawr tiq mawr-aq lawr. Parpav ghofdov ler nya nae gharduq. Nar lawr, aqlor shir mawf nya laf nawq-anr, oekawr oekawr shir mawf nya laf kawr oekawr. Lafov jawr taq nae lawq. Nar tiq mawr nga nar jeq nar, aqyawf maqoe kar ni maqyaer maqyaer gar kar nae ngaq uqduq gadav nar ngar khawf shir bu lawr. Awr caev yawf nae jawr mq nga laer lawq, jaev caev yawf-ir ngaq jeq nar. Nymr aqyawf gar kar ni nar aqyawf gadav nar aqyawf khawf shir caw nga laer lawq. Shir mawf mir nga nawr teu. Taqpar davler kawr oekawr laer laejae mr geuf kur-aq ni khoerghaq lawq. Maqnarhaq ni, caer le jeq davler ngaq kof mawr tiq mawr-aq lawq. Nar, gurgur gur-awq doer ngaeq doer nae yawqmawr nav naqler ngaq nar, ciqcursav pyeuf-eu ngaq. Ciqcursav pyeuf-eu nae uqcif ciqtaw taw le ngaq nar, narma gaq-anr uqcif taw kar nar par gur ngaq tiqpov, yashir nga, cawba naeqlar sher laer lawq uqcif cif-ir gar myaer. Nar, heulof par gur gar lawq. Lawrduq gar arlawr tiq mawr yawka jeq le arlawr. Uqcif ciqtaw taw ler nar-awq, laer yanr-ir nar beu. Arlawr tiq mawr yawka nar, khoer lafov jawr ngaq mawr luf lawr. Yashir ngar iqnar yashir ngar arlawr oe-anr mirnae maqpar caev byov khar nyir maqya beu lawrduq gar mirnae lawq. Nar, ngaq mawr luf-awr, yashir nga nae yawqha navmaqni taeq-aer nae jawr ngaq nar, yashir mya laer bimyawf-anr dzaq bimyawf-anr dzaq nga laer lawq. Arlawr beu haqpaq nar beu laer mawr lan myawf mae lawr lawq. Yashir nga, aqdui ha daefzir nawr-eu gar saq-ir nga. Lawrduq-anr dawr yasaq nga, yashir nga laer mini taeq-aer nae arlawr mawr dzaq gar dawq ngaq nar. Aqyawf cawq kof mawr tiq mawr lar haqpaq mawr. Cawq laer gur ngaq laftav nae lawr. Ngaq nae bi ka le arcav mawr ma laf laer. Arlawr maqngeur arcav nga nar. Ngaq nae bi ka le arcav mawr ma laf nar aqyawf maqngaq lawr. Hor arlawr maqngeur nga arcav nga arcav. Aqdui ha bawgawq nae bi ka. Hawngae hawr hawngae kof mawr mawr lawr paqli dav keuv taq nae aqyawf arcav pov ngaq nar kof mawr tiq mawr-a lawq. Aqyawf cawq dawr cawba gharduq nar, nyiq taeq nae lar le nar beu ngaq mawr luf lawr arcav ghawr nyiq taeq nae mawr taef geu nar, arsaq saq-aer ngae gheudawr nar, arlawr guiqlanq-eu saer mya cawq nae aer lawr byavcuf nae lawr ngoer-eu ngoer uir deuq uir laqkhaq caer deuq caer, arsaq saq-ir ngae-aq aqyawfmaf kof gha luf lawr laqkhaq caer tavni irkanr ghofler mae. Haeq laer ghaq bifmawf nya aqyuif nyir deuq haqpaq heu kof mawr luf lawr. Tiqghaq tiqjir ja maqdur le-a lawq. Tsawrhaq kof jeq mawr lar aqbur haqba ir deuq nae tiq-aer jawr. Haqba ircuf haqba ja mae. Haqpaq khoer kof mawr luf. Haqpaq khoer kof mawr khoer nawq-eu ngaq daefzir tiqgar mq ngar tiqgar caev-anr ya le. Ardanq bae mawr-aq yashir mya. Haeq laer nga aqyuif nyir deuq. Gardzaq garkawv javlar ngae, gardzaq garkawv javlar ngae nawq-eu daefzir ngaq-eu daefzir lafkhoer nawr aqgeu ghaq, aqgeu ghaq le laer lawq. Haqpaq heu kof mawr nae gardzaq garkawv lafkhoer nawr ya anr nae nawr aqgeu ghaq le. Ardanq bae ghaq nar beu yashir mya laer ngoer maeq lawq. Nawr ngar daefzir gardzaq garkawv javlar ngae nawr yashir mya laer noeq aryamq khawf jav taef-a. Nyiq ghaq tiq ghaq nar beu, shir khawf daef khawf khardaef-anr keuvni laqkhaq caer caer daef ma laer lawr tiqjir maqnoeq ni or saqba saqba laer daef daef tiqdeuq jawr nga. Smr ghaq tiq ghaq nar beu dawr or dov lawr. Aqsur ghaq khawf nawq baqdanae mae, iqnan gardzaq garkawv keuvlar-eu nawr baqdanae mae, nawq nae janr mirnae mae. Iqbax taqtaq-aer aqcawq-anr toeqtoeq lawq. Nar ngaq mawr tiq mawr-aq, or Miqyaer-or laer, Miqyaer-or lawq, dawq dov dawr Miqyaer-or laer, aqdanr bae tsofnaeq nae-awq ni gardzaq garkawv dov-ar ngae aqdanr tsofnaeq yawbeu paq-aer ghae mya laer khawf aer-eu jir jav paq ngar khawf aer haw ma lawq. Aqdanr tsofnaeq ghawqbyov mawf mya laer, haqpaq-eu deuq jir tov ghae-aq. Nar lawr saer jeq or Miqyaer nuighaq maqngeur Miqyaer aqgeu jeq-awq guiqlanq shar jir jav taef-a. Aerkhawf ni kof mawr tiq mawr lof-aer, nawr gardzaq garkawv kharjav ngae, ngar heugar nae davdov ler ni, ngar jan ma ngar davdov ler nya ma laer, aqyawf jan-anr nae dav ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae aqyawf lekeuv-awr nae haeqgar anr-eu ngaq ghaq lof aqyawf cawba nya-euq. Teumirnae iqnan nawq ngaq daefzir-anr lawq, gardzaq garkawv aqgeu jeq lafkhoer khawf nawr nuijan anr nar, Miqyaer maqcawba naeq nya, Miqyaer maqgheudov naeq nya gardzaq garkawv laer maqjav lawq. Teumirnae Lormav deuvma 10 deuv yaq 17 lafkhoer, khoermirnae jan-eu jeq-aq yagaq-euq mirnae jan-eu mae, yagaq-eu khoer-aq Miqyaer-euq dawq yagaq-euq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir Miqyaer dawq aertaq mae, nawr jan nar nawq-anr pyeuflar mae. Aerlawq nawr yajan nga. Jan-eu jeq khoer-aq lawq, ngar khawf nawq-anr cawba naeq nya-eu jeq maqngeur nga. Yawqha nae noeqcaev nae ok ngar jan ma laer noeqcaev gar Miqyaer lawq, nawq ngaq daefzir gar mrnaeq-eu Miqyaer pyeuf nga. Heu arbar-eu bar nar, haeqgar yawtir bae jan hawr-eu gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-anr nae Miqyaer-euq gaq lafkhoer nawr jan nar buq-ir-eu jeq jav nga. Yabuq ir nga. Nawq ngaq daefzir maqbuq ir nya-eu, maqir dov nya-eu gardzaq garkawv laer maqjav nga arlawq. Teumirnae haeqgar arlawq arsaq saq-eu dawq Heqbyaer deuvma 11 deuv yaq 6 lafkhoer aertaq-euq lof-aer lawq, tsawrhaq jan nuima maqanr nar Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya lawq. Haeq iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer nawq-eu nuijan, nawr jan nuima maqanr nar Miqyaer nuikhanr shirni maqmr nya laer yaerbof lafkhoer byacaev aertaq mae lawq. Teumirnae nawq ngaq daefzir jan kar-eu, haeq laer kurcawq mawf mya jan kar-eu, nawq daefzir khar keuvle taq, maqyaef maryaef nmr maqngeur paq aqgeu jeq garkawv aermawf-eu jeq pyeuf ma lawq. Teumirnae Miqyaer-anr jan, Miqyaer lafkhoer jan nar Miqyaer maqjanr naeq nya-eu gardzaq garkawv tiqjeq maqjav laer ghaq bifmawf mya de arlawq. Teumirnae haeqgar uqshoe aerlaf lof-aer lawq, Miqyaer aqdui-anr jan jeq bifnaeq laf-euq mae. Yeqsur Kali aqmyanluf jan garkawv maeqnaeq laf-euq mae lawq. Yeqsur aer lof-aer nawq-anr jan nar nawq-anr pyeuflar taef-a laer aer lof. Iqnan haeq nawq ngaq daefzir lafkhoer jan nar, yawqha kharjan lof-aer pyeuflar mae de lawq. Saqmiq aqbur tiq ghaq nawr teunav nav-aer jan nga laer aernaeq-euq, yawqha nuijan teu arlawq, nawr jan nar aqbur maqkaq aqli maqkaq aqgeu jeq garkawv maqkaq arlawq, Miqyaer maqjanr naeq nya-eu tiqjeq maqjav lawq. Arsaq saq-aer hmq nar beu shiqdov dov ghae, yaqmiq aqbur ghaq 12 khof nar lof khawf ni, Yeqsur nae-aer yatanq puq ngae aqyawf taqler-eu lof-aer, haeq iqnan gar jawr-eu yawqha navluf khawf meuq-a, nargawr aqgeu jeq narnuq khawf meuq-a, maqngeur nar aqgeu jeq garkawv khawf meuq-a, nawr yatanq puq lanr nar, Miqyaer-anr jan lafkhoer shar-awq lawq. Miqyaer maqjanr naeq nya, maqlavtaq naeq nya, nargawr maqjanr naeq nya, Miqyaer maqjanr naeq nya garkawv laer-aq tiqjeq maqjav laer heulof-aer ghaq bifmawf mya de lawq. Teumirnae haeq irkanr pawnae jawr nae hawnuq aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Iqnan haeq gar lafnyir pawnae lar nae guiqlanq shar taf lar-euq aqyuif nyir yawqha navluf khawf ni guiqlanq huiqma arlawq. Jan jeq nae tafler-awr nae, dawqtawvluf laer maqngeur-awq ni tiq ghaq tiqjir ja nae ghaq ya mae laer noeqtmq ma arlawq. Heugar ngaq nae ngaeq gar nae arlawq ngaeq laer jeq jav nar khawf ni iqbax sharpyaeq ma de arlawq. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma ngar guiqlanq tiqpov shar ma arlawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma Miqyaer-or de hae. Jan jeq garkawv-anr nae tafler-awr nae iqnan maeqnaeq laf-euq guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nae aer lof-aer, nawq nae jan jeq nawq-anr pyeuflar taef-a laer aer lof-aer ngaq ha maf Miqyaer-or, nawq-eu lafkhoer jan ma. Nargawr narluf khawf meuq-a, gardzaq garkawv aqjeq javluf khawf meuq-a, Miqyaer-or, nawr maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav. Teumirnae nawq lafkhoer anaeq ma hae gar lavtaq-eu yawqha nav daefzir maqaer, irkanr pawnae jawr nae hawnuq yawqha nav daefzir maqaer, Miqyaer-or, nawr gar mr naeq siq. Haeq iqnan lar-awr hawr of-ir-anr maqdur ni, yawqha navluf nuima nawr gar mr maeq nae jan ma Miqyaer-or de. Iqnan aryaq heu nawr jawr nae siqnya naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Yawqha navluf Miqyaer bosav de lawq. Aqmeq, aqmeq. Navluf aqdui ha-anr baenae Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae ghaq bifnaeq laf-euq saqlaqma nuinoeq-anr guiqlanq huiqma lawq. Miqyaer-euq guiqlanq keuvluf-ur. Awr nae aqdui ha tiqkawv lof tur-awr nae dawqcar yawshaef-aq Miqyaer-euq pyeuf mae. Tar-awr nae tiqpov bar jaceuq ma lawq. Teumirnae aernar, yawqjeq navluf-eu dawqtawvluf-aq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer taef pyeuf-eu mae. shaeq-aq Miqyaer-euq pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr Miqyaer-anr ngaq car-awr jaceuq ma. Uqmir dawqdawq laqkhaq caer-eu, jaceuq tersar maqdov-awr byaqtaq-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Yawshaef-aq Miqyaer-euq pyeuf mae. Yawtsaq yawdawr Miqyaer-anr ngaq car-awr jaceuq ma. Uqmir dawqdawq laqkhaq caer-eu, jaceuq tersar maqdov-awr byaqtaq-awr, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq shar-awr jaceuq ma. Yawshaef yawdawr saflar nae, Miqyaer-or, nawq-anr bae ngaq mawr-eu ghaq pyeuf ma. Ngaq saflar anaeq ma. Daef-eu zir nawq maeqshi damq ma. Ngaq-euq Miqyaer nuima-euq Sanqpaq. Guiqlanq ma lawr, iqnan gar tiqkawv lof-aer lar-awr nae guiqlanq shartaf lar-eu khawf guiqlanq ma daef lawr. Nar teumirnae haqnar jawr khawf ni jav mae laer khawf aernaeq mawf mir-a. Hawr nae ไลฟ์สด paw hawluf-eu yawqha navluf-anr khawf guiqlanq huiqma, yawqha navluf-anr bae Miqyaer bosav luf-ur. Dawqcawq puq ma. Ngaq tsawrmyanr nar-aq, saqlaq arsanq arjeuq arca nar-awq laer ceuguq ma. Iqnan aqdui aqkaqzaq jeqha meuq-eu jawr-eu yawqghaq navluf-anr kurcawq lar-euq jeq pyeuf ma. Aqgeu jeq kurcawq lar nga laer aernar-aq, danrtav-anr jawr nae jeqha meuq-anr ghaqmanr manr dzaqler-euq aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr aqkaq-eu dawq nae Miqyaer-anr car-awr jaceuq maqngeur nar khawfni, guiqlanq dawqmaeq-eu aqkaq dawq-anr nae maeq gar narhaq mawf mya laer nar, yaerdawq khawqnymr-anr guiqlanq shar tafle-awq laer heulof kurcawq-eu ma. Aqjeq mirnae nga laer aernar, ngaq ha yaerdawq khawqnymr jawrluf-eu deuq tiqjeq hawmawr-euq nar, aqkaqzaq danrtav-anr nae oeka-awr nae meuq-anr gar mr dzaqluf-eu deuq aqkaq dawq-anr nae guiqlanq dawqmaeq-eu gar maqya narhaq mir-aer maqov shaw nya-ar khawfni jawrganq nga laer heulof hawmawr-euq ma. Nar heu mirnae aqsur-aq video teu hmq yamawr-euq nar, oe-awr nae ngamaf naeq-aer guiqlanq shar taf-aer jav mae de. Yaerdawq khawqnymr laer kur teu aqgeu deuq jav nga, aqjeq aqjox mrluf nga laer nar, ardanq bae-euq jeq-aq มูลนิธิ pyeuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq nar, murtsoeq nmr cuqluf mae. Smr jeq tiqjeq nar, yaerbof dzawnymr khawfni pantaq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq nar khawfni, Kalizaq armur laer khawfni pyeuf-eu mae. Kalizaq armur teu mur aqjox kur nga laer nar, yaerdawq khawqnymr-euq Kalizaq armur laer kur-eu mae. Taiq paw nae aer-euq nar khawfni, คริสตจักรบ้านสดุดี laer kur-eu mae de. Nar teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf heulof kurcawq ma. Yaerdawq khawqnymr-euq Kalizaq armur aqgeu deuq jav nga laer aernar, Siqpar dawqpae jav mae de. ตลาดประตูล้อ laer kur gar, jeqha meuq paw nae oe nar, ธนพิริยะ laer kur gar oekeuv-euq nar, dawrnaq-aer jav-eu tmq mae de. มูลนิธิ laer boftaq-euq teumirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de. Dzar tiqjeq nar khawfni, heugar ประตูล้อ jawrluf-eu aqkaqzaq yawqghaq navluf khawfni kurcawq ma. Heugar jawqlawr jawrlawr ghaqmanr manr dzaqluf-eu heugar yaerdawq khawqnymr-anr guiqlanq shar taf mawf mya laer, aqkaq dawq-anr nae car-awr jaceuq maqngeur nar, aqkaq dawq-anr nae guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf mya laer nar, lawq laer heulof kurcawq ma de. Yaerdawq khawqnymr-anr saqlor, dawrteuv, arjeq yaerbyan guq aqyawf ghaqkhaer sanqbof-eu lafkhoer nae tiqjawr-eu tiqdeuv tiqdeuv laer ghaq bifluf mae. Aqyuif aqnyir-anr heulof kurcawq ma. Haeq gar deuq yaerdawq khawqnymr-anr oe-euq yawduq maqbaw ni ghae nar, haeq gar ngaq beuto gar bofdav ma de. Teu nar ngaq beuto ma de. Ngaq-anr tov laf nar aqgeu deuq-a laer ngar par ja shaw naeq taef-a. Teumirnae yawqghaq navluf-anr kurcawq ma de. Aqkaqzaq yawqghaq navluf-anr gar aqkaq dawq-anr nae car-awr jaceuq maqngeur nar khawfni, guiqlanq dawqmaeq gar narhaq mawf mya laer nar, haeq gar yaerdawq khawqnymr oe-awq laer kurcawq ma. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf.